tuag at Newell. Pwysig yn hawdd yn ei arsan, ac mae'r Bala yn cael y cychwyn, ond mynydd y blaentaf i osgoi. Fe'n meddwl, Newell yn ei gwneud i'n ddwy. Wall, William Newell eto fewn o bol. Dwy yn troed dair, a mae Bala yn sicrhau lle yn y rownd gynderfynol. Bêl i mewn i gwrs cosbi'r tîm cartra! A fe ddisgynnodd i Jordan Davies! Coesau Declan Pool! A penniad Harry Franklin sy'n ei gwneud i'n ddwy. Harrington, tuag at y gwrs Cosby. Yn dal yn mynd, Ryan Harrington! Mae'r gêm yn saff rwan. Harrington, efo bas dreifio a Jack Kenny. Kenny! O amgylch Goulston! Ac yn adfer mantais yr ymwelwyr o dair gol. Pnawn da a chroeso i sgorio. Da ni'n fyw o Barc Maes Du yma yn Llandudno, neu'r OPS Wind Arena. A mae'n hen ddigon wyntog yma. Coeliwch i fi. Da ni yma ar gyfer Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru rhwng Cei Connah a'r Bala. A dwi'n falch iawn o gael cwmni Mark Lloyd Williams pnawn yma. Mark, da ni wedi cael wythnos brysur o Pêl-droed yn do. Mae pawb mewn dipyn o hwyli ar ôl nos Iau yn enwedig, ond y cwestiwn mawr am hwnni ydy, pwy fydd mewn hwyli ar ddiwedd pnawn yma? Ia, dwi'n safio rei chwaraewyr yma mewn hwyli ar ôl Ciro Lloegr ac nos Fawrth hefyd, ond ia, mae wedi gêm agos. Dwi'n gwybod na Bala sy'n cael y gorau ddiweddar rhwng y ddau dîm ac hefyd Ciro Llynadd yn yr un rownd, felly, ia, Neil Gibson, mae'n siŵr ddod o'n talu'r pwyth yn ôl, ond maen nhw arediad siomedig o ganlyniadau, wedi colli tair gêm o'r bron wan yn y gyngreir, ac efallai seibiant o'r gyngreir, efallai amdyn ni lles i'r chwaraewyr. Ie, digon o gystadlu, digon o gyffro. Do'n i'n faint o gariad sy'n na rhwng y ddau dîm chwaith, ond yn gynharach, gafodd Mike Davies air, hefo rheolwr y Bala, Colin Caton. Colin, your team come into this game in a very rich vein of form. Would you agree that you start as favourites today? I don't think we're favourites, no. Connah's are way above us with 6 points ahead, which is massive. And, you know, their resources and everything, so we've done really well. We've massively achieved this season, and, you know, we've had, I think, just shaded it a little bit better than the key this season on the one-to-one games, but a semi-final cup game, different place, which we haven't played for a long time, and then, you know, anything can happen in the game. There's fine margins being in all the other games, so it'll be interesting to see what happens in this one. There's a very strong wind here at Llandudno. It will play its part today. Yeah, once the venue was picked, I was a bit worried about it. You know, I'm still worried about if the ball will stand still in the 6-yard box now. So it's an open ground, and we could have done with it a lot less windy than what it is. But you know, they've picked the venue, and that's what it is. Kelland Absalom, Kyle Harrison and George Newell have played such an important role for you today. They have important roles in this game. Yeah, massive. Kel obviously has done so well in the week for Wales C. And Kyle's been outstanding. You know, we just got him from lower league level in Manchester, and he's been outstanding. He put his body on the line, and obviously with us losing Nathan Peat for basically half the season, Kyle stood up and Kieran Smith stood up as two central defenders that have done really well, with Nathan obviously available today but only making the bench. How much of an incentive is it for you and your players to return to another Welsh Cup final? Yeah, it's massive for everybody. It's massive for the club in terms of, like, we've got to try and provide the supporters and committee members with you know, award them with days out like that. Obviously, we got to the final last year and didn't show up on the day really, but obviously we've won it in the past, and we'd love to win it again and love to be part of it because it's such a big occasion in Welsh football. Colin Caton, diolch fawr iawn, pob lwc. Thank you. Wel, Mark, mae yna elfen o deja vu am hwnni yn gweld y ddau dîm yn dod i fyny'n erbyn ei gilydd yn y rownd gynderfynol eto eleni. Ond wrth i ni atgoffa'n hynny, fod y Bala di curo mynydd y Fflint yn awdurdodol iawn i gyrraedd yma pnawn yma. Do, mi nath nhw. Mynydd y Fflint yn gat mor bendigedig yn drydydd haen wrth gwrs yng Nghymru, ac sa wedi gallu bod yn groen banana i'r Bala ar y diwrnod, ond nath nhw wneud i gwaith yn broffesiynol, bod yn glinigol pan oedd angen, ac gallu camu ymlaen i rhwng gynderfynol.
Rhywbeth arall sy'n enharo i'n fanna ydi clywed Colin Caton yn siarad ac yn cyfeirio at y gwynt. Faint o elfen fydd hynny mewn gwirionedd pnawn yma? Ia, mae'n mynd i chwarae ran wrth gwrs, dwi'n meddwl bod yn mynd syth lawr y cae. Does na'n llawer o gysgod yma fel da ni'n gweld, mae'n gae agored iawn ac dim ond mynd i chwarae ran wrth gwrs, wedi efo cicio gosod ac os na dim sy'n mynd chydig bach fwy uniongyrchol, mae rhaid yn ofalus bod ddim yn daro'r bêl oherwydd mae'n mond yn redeg allan. Ond dwi'n cofio Andy Cale yn ddeitha ni, mae'n chdi dynnu amoda o'r tywyd allan o'r gêm a cael y bêl ar llawr. Does na ddim esgusion felly, nac oes. Mae'n rhaid i fi ofyn hefyd, os wyt ti'n ystyried canlyniadau yn ddiweddar, Cei Connah di colli tair gêm o'r bron, a nid yn aml iawn, da ni mewn sefyllfa lle da ni'n deud hynny. A'r Bala fyddech chi'n ffafrio pnawn yma? Ia, swn i'n dweud Bala di'r ffefrynna. Jordan Davies, mae o allan gyda gwaharddiad prif sgoriwr Cei Connah tymor yma. George Newell, prif sgoriwr y Bala ar dan, 8 gol yn 5 gêm ddwytha, felly ia, mae'n diri tolc i Cei Connah, ond dan di gol Harry Franklin a Jack Kenny yn sgorio golia, mae gafon nhw gol yr un yn y gêm tymor dwytha, felly ia, mae yna bwysau mawr ar y ddau na pnawn i Cei Connah. Dwi eisiau mynd at i lawr hen arall y cae, rhwng y pyst, Calon Dabslom yn wych i Gymru ac nos fawr. Oedd, mi oedd o, ewedig yr arbediad na yn yr amser gath ei ganiatáu ryw oedd y gêm. So, da pob yn disgwyl i'r ymosodwr o Lloegr sgorio, ond drws yn ei gilydd gath Celen i flaen i fysydd iddi, troi rownd y gornel y postyn ac cadw llechan lan, a mi oedd ag tymor bendigedig y tymor yma ac un o ser y tymor i'r Bala. Da ni wedi clywed gyn y Bala wrth gwrs. Wrth reswm felly, da ni eisiau clywed gyn Cei Connah hefyd. Neil Gibson wedi wahardd o ochr y cae pnawn yma, felly'n gynharach gafodd Mike Davies air efo Cei Connah. Jay, a second successive Welsh Cup semi-final against Bala, and the Nomads will be looking to go one better than last season. Yeah, definitely. You know, to get to the stage that we're at now in a Welsh Cup semi is brilliant. But with the standards we've set over a number of years now, we're looking to really push on to the final. And the run we've had going into this final has been great. You know, I think we've averaged just under 5 goals per game. There's some great results against some real tough teams on the way through. You know, Carnarvon are 4th, for Flint Town are a Welsh Prem team. And today we face another strong Welsh Prem team in Bala, and hopefully we can get the results to get to the final. You are without top scorer Jordan Davies this afternoon. How much of a loss will that be? Yeah, you know, Jordan's a loss, scores a lot of goals, but we've also got in the team Harry Franklin, you know, Jack Kenny. We've got goals from all over the pitch, and like the success we've had this year, you know, it's been an amazing season. The team we've got, the transition we've been in, it's one of the best seasons we've had, you know, and to be at this point, we've got goals all over the pitch, and it's a squad game. You know, the success that the group's had has been based on everyone putting together and all the performances. So when one player steps out or was unavailable, we move forward with what we've got, and we've got a fantastic group of squad to utilise. You have played Bala 3 times this season. You're yet to note a victory. What's going to change today to ensure the win? I don't think a lot, because I think the 3 games that we haven't won, our performance has been great. You know, been so narrow little details, little bit we've just been off here or there, little things have just gone against us. But performance has been great, you know, created chances, we've stifled them when we need to stifle, you know, we believe we've got a team good enough to beat Bala, you know, and we believe where we are in the league, you know, sort of emphasises that as well, you know, 6 points clear of 3rd place at the moment, going into the running. Lads have been great. I'm looking forward to doing what we can to get results today. Cei Connah, diolch yn fawr iawn. Diolch. Wel, Mac, yn ôl Cei Connah yn fanna, does na'm llawer sydd raid i Cei Connah newid neu eddasu falle di'r gair i gael y gorau o'r Bala pnawn yma. Wyt ti'n cytuno fo hynny? Ia, wneith Neil Gibson ddim newid patrwm i dîm. Da ni'n gwybod na 4 yn y cefn dîm yng nghanol cae, a fydd Franklin a Kenny yn y llinell ymosod. Fydd Bala wedyn yn ceisio cael y bêl lawr yr esgyll, lle fydd nhw'n gallu cael 2 neu 1 lawr yna, ond ia, mae Josh Williams wedi mewn lle Jordan Davies, chwaraewr talentog, ifanc a ddawol, gafodd gêm na nos Fawrth i Gymru ac, felly ia, fyna bwysau ar ysgwydda fo i lenwi twll Jordan Davies yn wedig efo o safbwynt y golia. Wedi curo y bwcla wrth gwrs o 4 gol i 1 i gyrraedd yma yn y rownd diwetha, ac heb unrhyw fath o amharch i bwcla o gwbl, oedd hynny'n bach o gael tatws yn doedd? Oes, ac arlunig wrth i fod gwylio gêm yna, dwi'n meddwl ar gae fel, ond leflar, mae'n siŵr oedd hi, dyna bydd o bwcla yn feddwl, da ni chwarae nhw ar y cae'n hunan, bach o leflar, ond mi oedd fel y Bala yn y mynydd y Flint, mi oedd Cei Connah yn broffesiynol ac yn glinigol ac yn gwneud i gwaith yr amoda ac ceisio dal i chwarae pêl-droed ac mae hwnna'n dasganodd ar gae fel am gylch y golwr a Jack Kenny'n gorffan yn gelfydd. O gan y fynd pnawn yma o gae amaethyddol i chwarae ar un o gaea mwyaf newydd o gyngrair.
Ie, mae'n cae gwych. Na i weld o'n ôl hefyd, gath o'n trafferthio yn y clwb Llandudno y llynedd efo'r cae gorau chwarae yng Nghonwy ac Fangor ac ie, oedd e mewn, dwi'n meddwl, chydig bach cyn Nadolig. Wnaethon ni chwarae efo colega Cymru yn Australia. Ac mwy am byd mae'na gem arno fo, gwell ydi o. Ac dwi'n meddwl bod hi'n cael ei gyfnod rwan o. Oedd hi mewn fel cae ac gobeithio gan i gem ar yma. Dwi'n mynd i ofyn i ti rwan, pen ar y bloc mag, pa ffordd mae'n mynd? Dwi'n gweld ti'n mynd i gicio'r smotyn. O, paid o dweud hynny? Yndwch yn mi ydw i. Dwi'n gwybod os fedrai gymryd hynny ar ôl wrth yma. Ie, mae'r gema di fod yn dyn rhwng y ddau tymor yma. Felly, ie, dwi'n gweld hi'n mynd mor bell yno. If you are looking for English language commentary this afternoon and you're watching on Cwpan at the moment, then hop over to YouTube because Tommy Morgan and Wales C manager Mark Jones are waiting over there for you, and we're really looking forward to hearing from Mark at half-time as well. Ac ar gyfer y sylwebaeth yn y Gymraeg rhan wrth gwrs, cofiwch ymuno efo'n tîm sylwebu ni, Malcolm Allen a Mike Davis. Diolch Nicky, dyma'r ail dymor yn olynol i Cei Connah Bala gwrdd yn rownd Gynderfynol Cwpan Cymru. Yr enillwyr i chwarae naill ai Met Caerdydd neu y Seintiau Newydd ar yr 8fed ar 20 o Ebrill yn Rodney Parade. Bala oedd yn fuddigol y llynedd ar gau castell o 2-2 mewn gêm hynod gyffrous. A nhw sydd wedi cael y gorau o bethau y tymor yma di ennill 2 gêm o gol i ddim ac 1 gêm gyfartal. Cei Connah wedi colli 2 gêm yn olynol tra bod Bala ond wedi colli 1 mewn 10. Ond Malcolm Allen cyn ymosodwr Cymru, mae'r ymodau yn eithriadol anodd. Mae'r gwynt yn mynd i chwarae ran enfawr yn y gêm llawn yma. Wel, pan oedd o mynd i wneud y gêm heddiw efo chdi, Mike, mae'n awbeth bod tro'n digwydd oes. Ac ia, mae'n rhwng Gynderfynol Cwpan Cymru. Da ni'n mynd i fod ar ochr yn sedda, gobeithio, mae'r gwynt yn mynd i fod yn fantais i'r tîm sy'n cicio lawr y llethyr. Pwy bynnag sy'n mynd i amddiffyn y gwynt yna'r gyntaf, mae'n mynd i fod yn bwysig. A ni weld wan pan nhw'n eithno wneud y penderfyniad efo'r geiniog yn ganol y cae, ond hei, dim yn bwrw eto, mae'n gaddo eira, ond gobeithio bydd hi'n bwrw golia. Mae Mark Lloyd-Williams hefyd wedi ymuno ni. Mae'r trion o'n i wedi chwarae nifer o gemau pêl-droed. Un peth o'n i'n casau Mark Lloyd-Williams wrth chwarae oedd y gwynt. Ia, falch bod am glaw, sy'n edrych bach yn waith wedyn, ond ia, fel ti'n dweud, mae gwynt yn sboilio'r gemau dydy. Ac so falla gem 2 hanner gawn ni bod y gwynt yn mynd o un gol i'r llall. Wel, gwnewch ni edrych ar y tîmoedd ar gyfer y gêm prynhawn yma. A ddechreuwn ni gyda Cei Connah, mae'r fforddwr Neil Gibson yn gwneud 1 newid o'r tîm gollodd yn erbyn y Caernarfon. Mae Jordan Davies wedi wahardd, fe yw'r prif sgorwyr. A dydyn John Disney, Michael Wilde hefyd ddim ar gael bod Disney ar y fainc. Josh Williams yn cymryd i le yn yr 11 ar ôl perfformiad da i Gymru canol wythnos. O ran y Bala, Colin Caton hefyd yn gwneud 1 newid, Nathan Burke allan o'r garfan, Shannon yn cymryd i le. Ie, mae Cei Connah, da ni'n gofod pedwar y cefn, o Hughes yn just siarad cyn y gêm, am y diomant ma'n ganol y cae, ni Robert Eistad, y Bradley Edwards a Franklin. Dwi'n meddwl neith o ella swapio fo Williams yn gynnar, Williams geith yr ôl rydd, ond Kenny, mae rai fo heddiw, dim just dal y bel i fyny o'r rhedag y Sianeli hefyd. Y Bala, ie, Aaron Edwards, fod yn just yn eistedd yn ôl, dyn ni wedi weld o'r reit ymwysodol yn y gorffennol, ond wedyn ni wedi weld Roberts a Abadaki. Mae'r rhai nhw fwydo'r peli allan iddyn nhw i gael y croesiadau mae mewn i'r George Newell sy'n ar dan ar y funud. A dyma ni George Newell, 16 o goliau am off cystadleuaeth tymor yma, a bob math o goliau. Edrychwch chi draw yma, sut mae'n amser i'r rediad, sut mae'n ymroi i'r rediad na, ac i gael ei ben neu goes iddi gyntaf bob tro. Josh Williams, 19 oed dal i fod, ac lot o potensial, lot o lenwi sgidiau i wneud, ond oedd o ddangos fflachia yn y gêm Cymru y ganol wythnos, a rwan, gan i fod beth wnaeth o wneud yn Rownd Gynderfynol i helpu Cei Connah drwad. Ein dyfarnwr ni prynawn yma yw Mr Iwan Arwel, un o'r dyfarwyr mwyaf profiadol uwch gyngrau'r Cymru. A Cei Connah fydd yn cychwyn y gêm, a nhw fydd yn chwarae gyda mantais y gwynt yn yr hanner cyntaf mae Mark Lloyd-Williams. Felly beth fydd y tactegau iddyn nhw? Ia, so gyda nhw Kenny a Franklin, yn licio'r bel yn sydyn a lawr y Sianeli. Felly Cei Connah, braidd yn uniongyrchol, a fydd Josh Williams wedyn yn safle rhif 10 na, fydd o'n ceisio chwarae yn y twll na ac eisiau bwydo oddi ar y peli gan Franklin ac Jack Kenny. A wedyn Colin Caton
I dîm yn wynebu nerth y gwynt yn yr hanner cynta. Wel, ceisio am signo'r ymosodiadau byddwn ni'n tybio, Malcolm. Ie, mae Cei Connah cofia'n chwarae'n nerbyn un o amddiffyn gorau yr i'w cyngred tymor hyn. Felly dydy y Bala ddim yn ildio lot. Partneriad newydd yn ganol yr amddiffyn, fel da ni'n gwybod fod Kyle Harrison a Kieran Smith. Ond maen nhw wedi gwneud yn dda iawn, so maen nhw 16 gol, gildio fyny rwan. Maen nhw angen amddiffyn ar ei gorau yn hanner cyntaf yma. Kai Edwards, yw captain Cei Connah. A'i frawd Noah Edwards yn cychwyn I dîm Neil Gibson heddiw. Diddorol gweld o fyna. Tod y gig gyntaf na gan Kellen Absol, oedd hi'n gig dda, tod nebyn y gwynt cry, gath o I ryw 10 llaff. Dros y llinell yna'r ffordd, felly fydd yna'n plesio Colin Kitton yn gallu clirio linella reit ar... Fel chwaraewr Jows, ffordd sa'ch ti'n licio gicio hanner gyntaf. O'n i'n licio gwynt, ti'n ba ffordd, ond o well gen I fi chwarae nebyn y gwynt, erwydd oedd Pêl dal I fyny, ac wedi ti'n cael dorfodi weithiau I chwarae y Bêl ar y llawr. Dwi'n gofyn di Cale yn dweud oedd I chwarae ar Gia Trwm neu Gia ac pan yn y wynt, nech chi gynnu'r ymoda allan o'r gêm a wedi'n chwarae'r Bêl falle ar llawr neu bod ryw hamar pasio, ryw hamar modfad oedd ar llawr os oedd cael drwm. Ia, lwcus iawn o'n i'n gorfod chwarae'n gwynt fel hyn, llawer gwaith, ond na ddeud un peth, tan o'n i'n ar oed 16, di sôn am, sa fi bod tro di mynd efo'r gwynt, cymryd y fantais, mynd 2-2 gol I fyny, a wedyn tre amddiffyn yr ail hanner wedyn y gwynt. Wel, Ross White oedd ar gic rhydd gynta yna, yn codi ddyn uchel i'r awyr, a'r gwynt o'r môr, bron yn chwythu I nôl I hanner ffordd. Os na wynt I edrych a faint o hir mae'r gwynt o'n di bara, cos weithiau, falle byn hanner amser, efallai fydd o di gostyngu ac efallai fydd di mantais i'r tîm arall. Cyfle cynta I Cei Connah godi'r Bêl I mewn i'r cwrdd Cosby, rhoi pwysau ar Cellen Absalom, a dyma Josh Williams I gyfle cynta I wneud hynny ar arbenigwr o giciau gosod. Mae'n mynd ar y postyn pellant I hwnt I Kai Edwards, ond mi oedd hi'n Bêl dda. Dwi'n meddwl Nash oedd hwnna, ia. Oedd I fewn ar y postyn pellant. Ond yn sicr, sa bod I fi bach mwy benderfynol di na gweld y croesiad. Dwi'n meddwl, di Bêl ddim yn bat. Mae Bêl o safon o'r cecrydd. Ia, dyna beth mae'r gwynt I gael gafal. A ni, rhaid I Nash oedd fod chi bach fwy penderfynol ar y tu mewn i'r amddiffynwr a redeg ar draws y golwr, cos weithiau ti'n gol gyda'n hedo yn I gefn yr wyth. Mae Neil Gibson wedi wahardd ar gyfer y gêm heddiw, felly yn gorfod cymryd I le yn yr eisteddle. Jake Catton a Lee Jones felly yn arwain o'r fainc. Dwi'n bod Lee Jones yma, dwi'n diweld o, dwi'n John McCarthy. John McCarthy felly yn cynorthwyo Catton. John McCarthy yn arwain o'r fainc felly. Digon o brofiad gan John. Rôl ar y Southport a di chwarae I Birmingham a Port Vale. A Gogledd Iwerddon. Nash sgwar at Tŵl, ond Bala'n gwasgu lan ar Cei Connah'n gorfodi. Tŵl yr holl ffordd nôl i'r gôl geidwad. Andrew Firth, ond dim ond cyffwrdd ar Bêl mae Firth yn gorfod wneud, a mae'n mynd 3 chwarter hyd y ca. Ia, maen nhw wedi dall yn gynnar iawn, do. Gwynt sodd nhw. Felly mae'r pasio, tan mae'r meddiant ganddyn nhw, neu'r tafliadau fel hyn. Mae rhaid chi fod yn bwyllog efo nhw, a reid parch i'r bas, ac i'r dyn sy'n mynd I dderbyn ni. Noah Edwards. At Nash. Nash yn gapten a'r tîm, ond Asan yn camu mewn. Chwilio'r chwarae'r Bêl mewn I dra George Newell. Mae'n cael I rhyngipio. A dyma Callum Brackley. Brackley yn erbyn Mendes. Mae'n torri tu fewn. Allen ni ddysgwyl sawl ergyd o bell fan hyn. Wrth i'r tîm sy'n chwarae gyda'r gwynt. Mae'n chymaint o nerth tu ôl iddyn nhw. Wel, mae angen gwneud y pwysau a'r nerth cywir ar y bas na. Ni wedi weld chwaraewyr yn pyncio'r peli mae mewn I gilydd. Ac yn ella claw bach ar ei cyffyrddiau cyntaf, ond fel ddydys ti, sa'n am problem I gymryd i'w ergyd ar o ryw ddeugan lladd efo'r gwynt toch ni.
Dechreuad pwrpasol gan Cei Connah, fel byddech chi yn disgwyl. Franklin, cyffyrddiad hyfryd ganddo fe. Chwaraewr Aberystwyth. Ailgylchu'r bêl yn effeithiol i'r capten Nash. Gweithio'r bêl. Ond pas lac gan Roberts. A mae'r bêl yn cael ei rhangipio, ond Aberdaki yn dangos gormod ohoni. Mi oedd yn y gyfle i wrth ymosod fan, ond dyma Cei Connah yn dod unwaith to trwy Josh Williams, ond mae'r dacl yn un anghyfreithlon. Mae Williams yn methu credu fe sy'n dadle. Ie, os da ni'n mynd i edrych, trosedd gyntaf, Josh Williams, bo gollodd y bêl, dim bach o rhwystredigaeth gan efo'n sgil Franklin. Mewn gan tymor gwych, dwi'n meddwl, efo myniad 9 gol, tymor un hefyd, ni'n cyfrannu felly yn ymwneud cystadleuaeth, ond edrycha, jyst o weledigaeth o chwaraewyr o'i gwmpas. Ond efallai sa'ch disgwyl mwy gan Harry Franklin tymor yma, cael o bedar o hynna, fi Gynarfon hanner cyntaf. Dwi'n meddwl top 5 ond i sgorio wedyn allan o'r gêm yna, felly dwi'n gwybod Jordan Davies di prif sgoriwr efo beth 19 gol yn y gyngred, ond efallai sa'ch disgwyl mwy gan Franklin a Kenny, unwedig yn ddiweddar gan fod Jordan Davies yn chwarae fwy yn y safle rhif 10 na. Mendes gwar at Shannon, mae allan at Aberdaki. Aberdaki, cyfle cyntaf i redeg at yr amddiffyn, mewn tuag at Newell. O, mae reit ar draws ac yna hanner cyfle hefyd i Newell ar y postyn pella, ond y gorau ni wedi gweld o Bala yn y 7 munud agoriadol. Jyst edrych yn beryglus, pan mae Bala wedi cael y bel, maen nhw'n neud pethau o ddim yn bwrpasol i'r chwarae, a wedyn jyst yn ergyd Shannon, nath yr ergyd, a wedyn nath i jyst, dwi'n siŵr os oedd yn mynd i mewn, ond oedd y golwr. Dwi'n meddwl ddim di mewn, ond nath Shannon y beth gywir do i tharo ar draws wyneb y gol. Nath Nash yn dda i ddweud y gwir yn y fan yna. Yn sap o'n cyfarfod gallu gwiro i gefn yr rwyd o'r wrtho fo. Be dda gweld oedd 4 Chris Gwyn Bala yn y cwrs Cosby. Wel, fel wedys i, mae'r tîm oedd wedi cwrdd 2 gwaith yn barod, buddigoliaethau 2 waith i'r Bala, ond dim ond o'r 1 gol a'r gêm arall yn gyfartal. Felly does dim llawer i wahanu'r tîmoedd yma o gwbl. 6 phwynt o wahaniaeth yn yr uwch gyngrau, a hynny o blaid Cei Connah. Ia, faint mae Cwpan Cymru yn feddwl i'r 2 glwb. Y 2 yn nhw'n ail o trydydd fel da ni'n gwybod yn yr uwch gyngrau yn barod. Basgwar. Cei Connah yn gofod gweithio'n galed i gadw'r meddiant a'r bas ymlaen yn dal yn y gwynt tuag at Newell. Ond Nash yn camu mewn ar Harrington. Maen nhw'n gweithio'r bêl yn sgwar ar draws y car. Williams yn bod yn bobman. Arsan yn cael ei dynnu a Josh Williams eto cyfres o droseddau gan Josh Williams yn y 10 munud agoriadol. Ti'n gweld, Hughes? Wel, byddai chi'n disgwyl gwell efallai, Malcolm gan chwaraewr rhyngwladol. Ia, mae'n mynd Hughes, sut yn meddwl, mae'n nabodywyn na fi, ond 3 gwaith bod yn un awan. Ia, dyma di 2 gwaith yn chwaraewr brwdfrydig, mae angen o gollodd y meddiant, mae Cisiad ennill y meddiant yn ôl gyntaf fedrith o, ond yn affodus iddo fo, mae di gwneud 2 yn gyson ar ôl ei gilydd, ac mae yna dal yn feddwl Iwan Arwel ac David Aran di'n dadla gael Cerdyn Melyn yn fanna. Penderfyniad cywir gan y dyfarnwr, rhaid dweud hynny, ond drwchwch ar y gic na yn cael ei effeithio. Absalom, tarodd i'n uchel, unwaith eithi'n uchel i'r awyr, mae'n fydd o'n ôl tuag ato fe. Cyfle i groesi, mae'n groesi a da mewn i'r canol i'n beryglis tuag at Newell. Asan. Croesiad isiel. Franklin ceisio chwarae'r bêl allan o'r amddiffyn. Maen nhw'n gwneud smonach o bethau. A Shannon. O, ddi'n hanner cyfle am ergyd. Nath e oedi. Ond cyfle da fanna i'r Bala. Wel, ti'n gwybod beth, dwi'n gwybod sy'n oedd o'n meddwl am pan na dacl yn dod i mewn arno fo.
iddo fo jyst fynd drosodd am y gicor smotin edrych a. Mae Nash yn jyst dal i dir, amddiffyn yn dda. Cynno fo troed chwyth, i gael yr ergyd i fewn yn fanna. Na, dwi'n cael i allan o'i draed yn iawn ydy. Mae'n hanner cyfan y marn ni, so mae'n cael addasu draed i god sydyn, gael i'r drwy chwyth, mae'n cael ergyd i fewn ar y gol. Kieran Smith yw captain y Bala. Camu mewn i hanner Cei Connah, mae rai arediad, ond Brackley oedd ar draws ac yn ildio'r tafliad pen pellaw. Dim i wahanu'r tîm oedd 11 munud ar y cloc. Chwaraewyr yn dechrau cael eu trad o danyn o ran yr ymodau. Oli Shannon ar tafliad, mae gan Iwan Roberts. Dyma Smith. Smith yn codi'r bêl mewn i'r canol, mae'n rhy agos at y gol geidwar Andy Firth. Ie, dy bach o sioc i fi pan eisiau darllen bod yma am o'n 4 lech lan. Mae Firth di gael tymor un. I faint mae'n arfer gael, ac i fel mae Cei Connah'n ail yn yr Gymraeg. Ie, agos dweud hynna, efo Conor Roberts, roedd a di teg at gêm ofa'r tymor i weld oedd yn cael y fan ag air. Ryddiad da fanna gan Dan Roberts. Mae'n cael ei chlirio. Cyffyddiad da gan Aberdaki, gadw'r symudiad i fynd. Asan, mae'n y gyfle a redwr tu allan iddo fe. Ond oedd ei rediad y da, bas wedi oedi. Rhyngipiad gan Cei Connah. Dyna chwarae gwell gan Kenny yn dal y bêl i fyny. Gofyn tipyn fanna o Dan Roberts, mae Aberdaki yn tracio nôl. Mae Paulo Mendes yn tacluso bethau. Ie na, Franklin y dda fanna, ond gwastraffu'r meddiant wedyn, a dyna, ydy peth i dan bwysau fel mae Cei Connah di bod yn y 2-3 munud dwytha, ti angen cadw'r meddiant a bydd y chwaraewyr gan y cae mewn, o jyst gwastraffu'r bêl, eisiau lledu'r chwarae allan i'r cefn o'r chwyth Harrington, ac oedd y bas ddim yn cywir, ac Aberdaki mae chwaraewyr cyflym, ac oedd i'r agweld beth yn digwydd. Un peth wedi gweud ers y bore yma yw bydd y gol gynta yn un allweddol, Malcolm, pwy bynnag bydd yn cael y gol gynta, gallai honna brofi. A does am cwestiwn ag hefyd, y ffordd ma y tywydd yma, gol gyntaf na'r gyrch rhywbeth i amddiffyn, ti'n mynd gweld llawer o gyfleon yn mynd i ddod yn y gêm, dwi'n gobeithio fynd nawr gwrs, ond y Bala di edrych yn positif iawn yn y munud dwytha yma. Ac edrych am nhw'n trio cael cyrff i fyny'r gae, tra wasgu a curo'r bêl. Mae yna'n un gyfrin achos ti'n mynd i chwarae yn y byd y gwynt, curo'r bêl yn hanner Cei Connah. Nash yn gryf ar y bêl, un o'r amddiffynwyr cryfa yn yr uwch gyngrair. Mae'n parhau i fynd, rediad da. Brackley. Harrington yn ei thynnu di nôl. A'r Bala yn clirio, ond popeth yn deillio o'r rhediad effeithiol Ben Nash o'r cefn. Dyna fod yn daf y gol. Dyna ni fel pan o'n trwy croesi yna. Wedi gadael i fynd ar draws i gorffan i droed chwyth i trwy croesi nôl i mewn, a fysa wedi mynd i cymryd ar i droed de. A mynd am y postyn bell ar draws y gol. O leo wedyn os di golwr wneud arbediad, mae'n rhywun edrych mewn yn dilyn ni. Rediad to. Dyma Brackley. Brackley ond Cei Connah ddim yn fodlon. Rhoi trod trwy'r bêl ymyl y cwrt Cosby. A ni'n agosau at gwarter awr o chwarae. A dim un ergyd am gol i ddeud y gwir. Na, dylen ergyd i bod yn y fyr yma chwarae da gan Brackley. Lledu'r chwarae gweld rediad Ryan Harrington, ond mae'n jyst yn baglu dros draed i hun i weld. Cael ei ddal rhwng dau feddwl. Ia, mae'r ongl yna'n un gwell dydi. Dwi'n meddwl efo chdi, so wedi cymryd ar ei droed de, yn te gadael i ddyn ar draws i gorff. Mae yna'n un eiliad ychwanegol lle wedyn mae'r ymwysodwr, yr asgellwr di ddod yn ôl i gael o lawr, cymryd yr ergyd ar i'r postyn bella. Wel, oedd hi'n braf wedi bod yn wledd o Pêl-droed trwy gydol y ddwythnos. Cymru yn curo'r ffindir, ond yna y tîm dan un ar hugen yn curo Lithuania. Neithiwr a gol gyntaf ryngwladol, Mark i Lewis Gwmas. Ia, fe'n gol wych hefyd yn crymanu'r bêl ar y gyffyrddiad cyntaf. Dwi'n gobaith i'r golwr, ac dyma wedi gael tymor da i Lerpwl do y tymor yma. Ac meddwl lot ohono fo yn Anfield.
Mae'n chwaraewr cyffroes, Macaf. A hyd oes am cwestiwn, digon o potensial i edrych ymlaen i fo fod oes. Nid o ar y fain cyfnos fawrth eto. Dyma Williams! Dyna'r ergyd gyntaf, ergyd isel. A Celen Absalom tu ôl iddi. Y ddau chwaraewr wedi cynrychioli Cymru ac canol wythnos. Williams yn creu argraff eto, ac Absalom ar arbediad. Ia, gwych o ergyd. Ymdrech. Oce, dim yn arbediad yn anodd i'r golwr, i o gwbl. Yn sicr, mae Absalom yn mynd i lawr, mae'n darllen yr ergyd a mae'n mynd ar draws. Ond well gan Cei Connah. Ia, chwarae drwg ar ôl cae fan atug, a dyna lle mae'r 4 yn ebyn 3 gan nhw'n gwneud un ychwanegol, a maen nhw'n gwneud y mwyaf ond mae Bradley wedi ddechrau tyfu mewn i'r gêm ac hefyd. Ond mae gynno Josh Williams, hynna'n i locard oes. Oes, mae'n gwybod lle mae cefn yr hwyd, ond gath afal ni, ond efallai rhyw so wedi cael ei ryw lathan, chdi bach hwyr dde o Absalom, efallai sa'n fod yn arbediad tipyn yn oddach. Hon yn drosedd, y tro hwn gan Shannon ar Brackley, a mae'n gerdyn Melin. Felly, Melin i Josh Williams yn gynnar, a nawr Shannon yn lyfr bach i'w yn arwel. Ia, mi oedd hi'n drosedd oedd ac oedd o'r hwyr yma, ac yn eidio mewn ar Brackley. Dwi'n mynd dall hynna li. Dwi'n gwybod mae nhw ar y hannar, a dwi'n gwybod fel chwaraewr ti eisiau gwneud ein deimlo a gadael dy chwaraewr sy'n chwarae'n ebrych di wybod bod chdi o gwmpas. Ond unwaith mae'n ymroi i'r dacl, gynnu fo'n brecs i stopio yn agos. Ti'n bod, aros ar dy draed, dwi'n mynd mynd i'n illa. Ia, dyna pan gath o gardyn Melin, dyna thom aros reid. So, aros i'r draed, dwi'n bod drosedd, ond thod i ar... Peniad lawr tuag at Kenny, ond Kenny'n methu gael i ergyd am gol. Nawr mae'n y ground hoppers wedi teithio'r holl ffordd lan yma i Landudno, a maen nhw'n mynd yr holl ffordd lan i'r Alban ar ôl y gêm hon wedi teithio o Bontypool. Maen nhw'n mynd i'r Rownd Gynderfynol Cwpan yr Alban, y Seintiau Newydd yn erbyn Edrionians, y fori yn fyw ar S4C am 4 o'r gloch. Y bas ymlaen, mae'n 5 blynedd i'r diwrnod heddi, y tro diwetha i dîm o Gymru ymddangos yn Rownd Gynderfynol Cwpan yr Alban. Dyna ni fan hynna, Cei Connah wrth gwrs. Ar ôl mynd ar y blaen, collon nhw'n y diwedd. Michael Bacare, efe? Ia, a gobeithio wir bydd pethau newid prawn fori, efo'r Seintiau Newydd yn dod â Cwpan yn ôl i Gymru am y tro gyntaf. Am wythnos, Cymru cofia, cyn o'n os fawth hefyd. Mae'n wledd o Pêl-droed i chi. S4C a rhwydweithio cymdeithasol. Y Bala, ond mae yna drosedd y tro hwn gan George Newell. Mae'n holi'r cwestiwn, ond mi oedd hi'n drosedd amlwg. Ddim yn ffit i fod yn y garfan heno, ond digon ffit i fod ar y botwm coch y fori fydd Michael Wild. Werth gwrando ar i sylwada fo, coeliwch fi. A mi oedd e yn chwarae yn y gêm 5 mlynedd yn ôl i Cei Connah. Fi ddysgodd bopeth iddo am Seintiau Newydd blynyddoedd nôl. Ar y teg, nath eipyn o'r redag i fi chwarae teg. Mae'n am sgoriwr ac am record sydd gan Michael Wild. Dyma Cei Connah yn dod gyda mantais y gwynt lawr o'r asgell chwith. Robertson croesi am Absalom yn gwylio i'r holl ffordd i'w ddwylo. So mae gen ti golwr o safon yn ei lles i dy dîm dydy. So mae Colin Kitchen yn gwybod ar y 4 yn y cefn, maen nhw'n gwybod bod yna golwr saff tu cefn iddyn nhw. Ac ti edrych ar Kieran Smith, a sgellwr oedd ei ddechrau pan oedd i'r gyngred. Ww, mae chara'n ganol ar amddiffyn. So gen ti'n golwr da tu cefn ti, falla sa ti ddim yn rhoi rhywun fel Kieran Smith yn ganol ar amddiffyn. Na, ond mae Kieran Smith yn un o'r chwaraewyr mwyaf ffit yn yr uwchgyngrair dal i fod yn ei 30 rwan. Da ni newid gael Michael Wild ar y sgrin, eiliad dan ôl. Mae o'n ddeugain. Oedd efo nhw'n 40 ydi o, dal isio chwarae Pêl-droed yn cael ei sgorio goliau. O'n i siarad efo Kieran Smith cyn gêm 32 oedd o.
Felly, dal chydig o flynyddoedd yn y coesau nasionifol. Digon o egni dal i fynd. Enwedig un o'r safleoedd, wel, sa tîn yn un dweud, anyway, hawddach i chwarae am ddiffynwr canol. Un chwaraewr efallai, dim di enwi. Yn yr 20 munud cyntaf, Eiron Edwards. Digon o dlysau gan a phrofiad gan Eiron Edwards wedi chwarae gyda Michael Wilde dros y blynyddoedd. Ond tybio ydy'r gêm hon yn siwtio Eiron Edwards. Gyda'r gwynt mor gryf a fe mor arfer a chwarae bêl wrth i drad. Efallai fydd yn dod yn fwy i'r gêm yn yr ail hanner. Ond y Bala yn ceisio amddiffyn yn yr hanner cyntaf yma yn erbyn gwynt cryf ac ymosodiadau Cei Connah. Harry Franklin, ond taslacan Franklin. A ni'n agos ai'r hanner ffordd trwy'r hanner cyntaf oes, a Bala'n edrych yn gyffwrddus? Dwi'n meddwl maen nhw'n, ac maen nhw'n rhyw fycwth i gyflawni rhywbeth bob tro maen nhw'n ymosod hefyd. Ond be dwi yn, ydych chi ddim curo'r gêm yn y hanner cyntaf, am sa'ch chi wedi colli wrth ildio 2 neu 2, a dwi'n gweld po Cei Connah yn gofyn y cwestiynau na ar y funud. Dwi'n meddwl penderfyniad fi sa fi Neil Gibson neu Jake Catton sy'n ochr ydy, mae rhaid nhw fynd lawr yr esgyll mwy na mynd lawr y canol. Ia, nes ymwneud drwy canol, dim ond o'r 4 erbyn 3 efo'r dim ond yng nghanol cae. Sgwyn nhw'n llawer sgwyn nhw'n ymysgellwyr. Dwi'n gweithio ar y funud na. I fi, di Cei Connah dod i gymbygythiol yn yr hanner cyntaf. Erwydd, un arbediad mae Absalom di wneud. A un o'r resymau felly pam nad yw Cei Connah wedi bod mor fygythiol ydy absenoldeb i prif sgorion o Jordan Davies, dwsin o goliau iddo fe, ganddo fe 7 yn Cwpan Cymru, 2 hat-trick ac yn sicr yn gweld eisiau fe yn yr cwarter cyntaf yma. Roberts i fyny o'r cefn. Oedd Bale yn cael ei tharo'n hir. Mae'n hyrddio hunan at y Bale, Ben Nash. Yna wthiad rhyw fach. Ie, no, mae'n wthiad o fanna. Cwyno. Na, dim ond cwyno, na, dim ond efallai. Sa'n gyda wthiad gwynt yn dafo wedyn, dwi'n yn gwybod ond. Ti wedi gael hein ar ddiwrnod fel hyn. Dwi'n meddwl, gan ni'n arwel, mae'r gwynt ti'n cael gael dipyn bach, do, ond dwi'n just meddwl mynd â wastraff li o cicio'r Bale, 50 cath. Os ti'n mynd i'r reid honna fanna, ti angen cael ei rhwng y pyst. Os ti'n cael rhywbeth arni, oedd yr Hill yn nid o yn aml ac oedd yn nid efo Tîm Edwards, John Hills, Tîm Edwards ac oedd yn gael llwyddiant. Bale lawr y canol, Tîm Edwards yn sefyll rhwng y golwr a'r Bale. A mae'n gicryd anodd i amddiffyn. Mae'r golwr yn meddwl bod dwi wedi dod i gael i gasglu hon. Mae'n just i fflic bach efo'r coryn angen, a mae'r golwr allan o'i safle ac yn dod i gefn y rhwy dath i mwy nag unwaith gan tîm rhai blynyddoedd nôl. Efallai'r gycridd orau welon ni, oedd yr un gyntaf na gan Josh Williams, oedd hwnna tuag ar y bostyn pellan, oedd ei aglamu yn y cwrt bach, do. Mae gynnu nhw'r chwaraewydd efo'r safon, felly mae eisiau just neud siŵr ffordd hynna yn gyson heddiw yn y tywydd yma. Mae'n frwydr am y Bale yn canol ca. A mae Roberts wedi gwneud yn dda i ennill y gic cryf, wedi amgylchynu a chwaraewyr mewn coch. Cael ei gorff rhwng y Bale a'r chwaraewyr Cei Connah ac yn ennill gic cryf bwysig. Ond beth all y Bala greu fan hyn? Yn sicr, George Newell fydd y target, dwi'n siŵr. Fe yw'r tala o'r chwaraewyr. Mae Mendes hefyd, mae'n crymannu hon mewn inisial. Cyffyrddiad cyntaf gan Cei Connah! Newell! Ymyl y cwrt cosbi, mae Cei Connah yn clirio. Ond pawb nôl yr amddiffyn, nôl mae'n dod gan y Bala. Edwards at Kenny, ond Kenny methu casglu di, eto mae Pŵl cael ei orfodi nôl at Firth, ond dyma'n cyffwrdd ar Bale mae Firth yn neud a bydd y dacteg bag na. Ie, dwi'n meddwl Arsan oedd y dyn, gath yr ergyd yna i fewn, ond giciodd o'n erbyn un o amddiffynwyr. Cei Connah, drach eto Arsan
Mae'n cael y chance o'n cyfle. Mae gan i dau doi fi bach, ond dal i fod mae'n cael i ergyd i mewn. O'r ongl tu ôl fo, mae'r cyffyrddiad cyntaf wych, ond dwi'n gwybod yn geisio neud, ti'n cymanu'r bêl mae o, ond na setio allan, gormod allan. So di Tiona jyst yn syth ar y targed, dwi'n meddwl, sgorio. Mae Naim Arsan wedi sgorio yn barod yn Cwpan Cymru. 2 gôl ganddo fe. A rhestr fe'r gôl y mis am y gôl yn erbyn Caerau Trelai. A un arall sgoriodd oedd Celyn Absalom, a dwi'n siŵr bydd e'n meddwl yn yr ail hanner, a yn y cyfle dy fi fan hyn. Wrth i fi edrych ar Celyn Absalom, mae'n edrych mewn i'r haul fan hyn. Mae wrth syni, diw gwisgo capen diwrnod yma ddim yn rhywbeth efallai mae'r gôl-geidwad yn gwneud. Na, da ni'n gweld, doedd y haul yn is yn yr ail hanner bydd i ffyrdd ac i wedi y gwynt. Dyn nhw'n di gryfhau, ta dyn nhw'n di fod yn di bach arafach. Ti'n sowndio rhywbeth, ti'n gael job ar esbyd o'r egr ar tywydd hefyd, Matt Williams. Rai chdi sbio ar y tywydd, sbio beth i gyflym yn mynd herwydd. So ti edrych chwan ar 3/4 awr, mae'n gallu newid yn sydyn tywydd. Bas ymlaen yma yn gam sefyll, a dwi'n cofio'n iawn, felly cam sefyll cynta'r gêm. Ia, ond dwi dal i fod, dwi'n edrych ar safon y gêm, mae'r gwynt i gonhawdd i ddeud bod y gwynt yn gadalanwad mawr arno fo, ond dwi'n siŵr mae'n eigon o brofiad allan ar y cae, trio gael y bel i lawr i chwarae hefyd. Wel, ni'n agosau at hanner awr o chwarae ar gore i ni wedi gweld o Cei Connah yn ymosodol, oedd yr ergyd yna gan Josh Williams, cael ei harbed gan Celyn Absalom. Bala yn gwneud, mae Bala yn gwneud yn dda, sef amddiffyn, dyn nhw'n di ildio llawer yn ystod y tymor yma, dyma nhw'n dod nawr yn fygythion yn chwilio am cic gornel gynta'r gêm. Ond eto cyffyrddiall allan Cei Connah. Colin Caton, wrth i fod ar hanner y gyntaf yma. Dim cwestiwn, Cei Connah wedi cynnig digon yn ymosodol, ond ti'n gwybod, o 6 gêm, mae Bala wedi colli, a mae Cei Connah wedi colli 8 gêm. So mae'r hyn, a mae nhw 6 pwynt trwy blin nhw, Cei Connah. Dwi'n tair gêm mae Cei Connah wedi cael yn gyfartal. Dyna Nash yn digon hapus eto i daro'r bwyl mor hir a phosibl, pwysau ar Smith. Eto, Cei Connah yn methu cael y bêl na lawr. Cei Connah fel yn gael dal rhwng 2 fil, dyn nhw'n mynd yn un o'n gyrchol, ta dyn nhw'n ceisio chwarae drwy ganol y cae, a dyn nhw'n mynd un o'n un. Byd, na di, dyn nhw'n da'n byd. Dim ond sgwrn fi fynd neb dweud. So mae rhaid i trio y golwr i hun, sy'n fi bach o nerth yr wrth hwnna, i o leia, os ydy Kenny ddim yn ennill y peniad, mae'na pobl o'i gwmpas o'i ennill yr ail bel hydnod. Ie, sŵn ti'n chicio un o'n gyrchol, ti'n chicio rhwng ymyl o Cwrt Cosby a'r Yslys, yr bel wedyn ddim rhedeg i ddil o'r golwr. Wel, wedyn mae'r golwr efallan gorau gwneud penderfyniad, ond dyna mae'n gig gol, mae'n roddach. Mae'n neud i'n gêm, ddiflas, ti'n gwybod pan mae'n digwydd, pan mae'r golwr yn pasio i gilydd, oherwydd dyn nhw'n sylweddoli, oce, mae'r gwynt yma rwan, da ni'n mynd i wneud cicio allan ar ongl, o leia, gynnwch chi Jones o gyro'r ail bel, a gynnwch chi i fydd o'ch o feddiad trwy'n i reoli tempo'r gêm i ddalla. Falle un peth dwi'n syni, nad yw'r tîmoedd wedi mynd allan i'r esgyll yn fwy. Mae gyda chi ansawdd fel Harrington ar un ochr, mae gyda chi Aberdaki, pobl fel Asan, gyda chi croesi yn dda. Ond pryn ni wedi gweld croesiadau. Dydy Cei Connah mae chwarae patrwm i allu nhw'n allan i'r esgyll, herwydd be mae Pŵl a Harrington mae'n gorau bod y wyliadwrus o Arsan ac Aberdaki lawr yr esgyll i'r Bala, a wedyn y 4 sydd yn y deimwn yng nghanol cae. Dyn nhw'n angen mynd allan, dyn nhw'n hoffi mynd allan, mae'n cael ei tynnu allan o'i parth wedyn, lle nhw fod, ac dyna pa mae'r gêm fwyaf yng nghanol cae. Ti'n meddwl bod elfen o fod y ddau dim o golli ma?
Mae'r ddau clwb yma wedi curo Cwpan Cymru yn y faint 6-7 mlynedd dwytha. Ross White wedi ennill cic rydd i'w dîm. Aberdaki. Un o'r targedau dwi'n siŵr i Ross White fan hyn. Fe daro'r bêl yn hir ac yn uchel. Ymyl y cwrt Cosby, mae'n torri'n garedig i'r Bala at Shannon. Hanner awr wedi chwarae, di sgôr, chydig o gyfleoedd hefyd. Eto mae'r Bala'n croesi, tuag at Newell. Bêl yn syrthio yn y cwrt Cosby. Cei Connah yn chwarae'r bêl allan yn dda. Yna y bêl hir yn dal ar y gwynt. Mae'n debyg taw Bala na ddewis i chwarae mewn i ddannedd y gwynt yn yr hanner cynta. Ia, mae rhaid fel da ni signo'r pwysau, cisio cadw llechan lan. Ac dwi'n edrych ar y twydd yna, gyrru math ydi am fod am weddill y gêm, so fydd y gwynt yn dal i fynd. Tod o un ochr eu cael llall, a fydden nhw'n ceisio mantisio ar hynna yn yr ail hanner. Efallai fydden nhw'n chydig bach yn mynd fwy yn gyrchol, a fel ffyn mae gynnu nhw asgellwyr. So falle fydden nhw'n mynd wedyn yn letraws, chwilio am Aberdaki, chwilio am arsant i cefn i'r cefnwyr. A mae penderfyniad i fod yn gywir hyd yn hyn, do. Yn sicr i'r Bala. Seren y gêm ar hyn y bryd yw Morris y gwynt. Paid a di bwyd yn y glaw, dod yn yr ail hanner, please. A, dyn ni'n iawn am hwnnw. Cei Connah yn ceisio gweud a trymau lawr y chwith o mae Kenny yn mynd i'r llawr. Ond dim yn o blaid Neil Gibson ar hyn o bryd. Gorfod bod yn amyneddgar. Mae'n un cyfle sydd angen i fynd un ar y blaen, a dyma Nash eto yn ymestyn i gam mewn i hanner y Bala at Declan Poole. Poole, dau o amgylch yn syth. Asan yn gweithio mor galed i ennill y bêl yn ôl, mae wedi gwneud yn gampus fanna ac i ddod o hyd i drad Newell. Gwych gan Naim Asan. A dyna di'r gwendid y fanna bod Cei Connah ddim yn chwarae efo asgellwr. Ti angen i rywun fynd o amgylch neu tu mewn i Declan Poole i gisio cael y 2 erbyn 1 a twgyn nhw'n ddim. Mae'n gweithio da ni wedi gweld Arsan i fyny yn y tren ymwysodol yma, de. I fod o'n gret yma'n hyn ac yn ganol y cae. Lle da ni isio fod i, lle mae'n mynd i frifo ti yma fyny yn y tren ymwysodol i'r Bala. Roberts. Wel, oedd y syniad yn un iawn. Isio gyrru'r bêl at y postyn pellan chwilio am Newell. Ond yn rhy agos at Firth. Mae beth fydd yn mynd trwy feddwl y reolwr Neil Gibson wedi wahardd. Stradegaeth, fi'n gwybod. Ia, dydw ddim yn cael bod yn ystafell newid ar un llawr cwrt, so fi'n ei fo rhyw ffôn ei gilydd cael i wybodaeth fe bynnag mae o angen newid i Cei Connah cyn yr egwyl. Bradley, sgilia bach da gan Callum Bradley gyda Franklin tu allan iddo fe. Poole yn cynnig y cynorthwy. Nôl at Bradley ac yn creu y lle i Poole, dyna welliad mewn i'r canol at y postyn pellaf, mae Aberdaki yno. Mae'r bêl yn cael ei gwirio gan Aberdaki yn gwneud i waith amddiffynol yn dda. Ie, gwaith da fanna gan Bradley ac trona Arsan ddim yn rhagweld be o'r rhediad Declan Poole am ei fod ac gwreisiad yn iawn, ond dim digon o gyrff yn mynd o ganol y cae falla i ymuno'r ymwysodwyr yn y cwrt Cosby. Nash eto ailgylchu'r bêl mewn at Noah Edwards. Edwards doi o'i flan eto mae Bala'n gweithio mor galed dros ei gilydd a Roberts yn bwydo Aberdaki. Na, wir. Y dacl yn dda gan Harrington wedi amseru'n dda. Chwaraewch ymlaen with Iwan Arwel. Ac eto y bêl hir yn dal ar y gwynt ac allan am gigo. Mae'n eich di ond yn teimlo, sori, i'r blaenwyr Kenny a Franklin. Mae nhw'n dacl da, dwi'n gweld gan Harrington. Aberdaki, dylo wedi bod ipyn bach mwy clefar i fynd ar draws Harrington. Wel, oedd hwnna'n drosedd, Mac. Drosedd. Fel ymwysodwr, dwi'n dweud bod ti'n drosedd. Tyna, i faglu fo cyn cyrraedd y bêl, do. Felly falle bod Iwan Arwel di gael o'n anghywir.
Mae So ti'n amddiffynwr? Ti'n Wel, amddiffynwr? ni So ddim yn saff, dacla? yn ti fel la, gowch chi gytuno. So fi di bod yn flin, y saff. Da ni fel la, ond tacl o'r ochr. Asan parhau a'i rediad, trad cyflym, sgiliau bach da, Noah Edwards yn dwy'n y bêl. Josh Williams yn helpu fi mlaen a mae'n drosedd arno fe. Ple yn y byd oedd y cyfle fanna i chwarae fan mantais. Oes bach, rwystrwnigaeth pellach i Cei Connah. Wel, dwi'n meddwl Carol Brackley doedd ar ei ffordd o fanna. Dwi'n meddwl, oes just siap corff, da ni'n fod trwy'n dweud am chwaraewyr, just Iwan Arwel am yna, siap corff, oedd o'n just yn ffocws ar y digwyddiad, a dim di gweld be oedd o'i flaen o. Just siap i gorff o, gweld bob dim, wedyn sy'n fantes allan di gael ei chwarae. Bydd angen bo fel am ddiffynwr o fanna, dweud pan agorision, ddim mewn gold y bêl, a hefyd gweld lle oedd y chwaraewyr. Mae rhagor o gwyno gan Harry Franklin. Llain y 10 munud, tan yr hanner. Dyn yma, na sgiro y cwpan i'r Bala, dipyn o flynyddoedd yn ôl. 2017, 2-1 yn Nanporth. Ar fel eilydd. Y teniad ffantastig. Chi wedi bod yn... Sa'ch chi wedi bod yn falch hwnna, Jiws? Gwaith o fo men o'n i falch, Max. Ti'n cofio faint o edars ges ti beth o? Dros i 300 o gofio? Dipyn o lew, do. Ys ipyn do, ond dwi'n mwyn faint. Holl uchafbwyntiau'r penwythnos nos lun am 10 ac eto nos Fawrth. A be wedi'n cynnwys y gêm rhwng Caernarfon a Met Caerdydd ac i chwarae y prynhawn ma. A Wrexham yn erbyn Abertawe yn y brif adran. Genero. Kenny. Wel, yn clymio i'r llawr yn ceisio gael ei beniad at lwybr Franklin. Mae'n wedi cael gledd o Pêl-droed yn ystod yr wythnos, falle yr hanner yma ddim yn cyfrannu cymaint tuag at hynny. Mae gyd i ddod, Mike, mae gyd i ddod. Ie. Y rai cofio o'n un Caer Castell y blwyddyn yn ôl, tair i ddwy o'r un gêm eithriadol o gyffroes. Ond dim pwynt nos wedyn. Dyma Kenny a chwilio i droi! Oedd yna lawio fanna. Wel, Kyle Harrison oedd y gorsa at y bêl. McCarthy yn gofyn y cwestiwn ar y ffordd o'n yw, a'n Arwel yn gwneud yn glir bod ei ddim... Mae o mor agos iddo fo, gan i weld fan hyn, Kenny'n troi, iawn. Rwan ta, mae Harrison yn mynd i'r llawr, na. Yn tynnu law i mewn. A dwi'n siŵr i fres... Na, i fraich oedd o ti'n iawn, ond... Oedd i ddim. Dyma ni wedi gorff yn fwy na di. Na. Mae'n taro i law e. Ydy, ond sy'n... Beth di bod mwy naturiol yn disgyn, na fyddi? Dwi'n iawn i ddweud, cic gornel gynta'r gêm. Williams mewn at y postyn agosa. Chwaraewyr yn taflu hunain at y bêl gan gynnwys Eiron Edwards. Fe fydd hi yn ail gic gornel. Ansawdd. Ciciau cornel Josh Williams yn arbennig. Ydy. Eiron Edwards yn clirio. Dyma i'n dod eto. Williams at y postyn agosa. Unwaith eto. Kieran Smith y tro hwn yn clirio. Agosau at 5 munud ola'r hanner. O, mae hyn yn well. Ti'n pwysa ar safon ar y croesiadau mae fewn gan Josh Williams. Dyna pham mae Bala wedi wneud mor dda i atal. Ciciau cornel a ciciau rhydd yn y hanner cynta mewn. Mae'n dod at y postyn pella. Rai o'r cyffyrddiad ola gan Cei Edwards. Cei Edwards ar ei drod dde. Ond Absalom yn syrthio ar y bêl. Ond dyle wedi wneud droed chwith. Mae gadael y bêl do draws i gorff, gwylio wan. Pam dwi'n dweud droed chwith yma, so
mwy o bwyr arni, a sa hwnna'n gefn yr hwyd. Ond mae'n mynd efo i droed ora. Mae'n mynd efo droed ora yn lle cymryd ti ar y foli fo droed chwith. Mae'n meddwl bod ti'n rhy hawdd. Mae'n meddwl fod o'n cael ei farcio. Dwi'n gwybod beth mae'n meddwl, ond mae'n eich ti jyst bod yn nig y faddawd yma na. Doro i fewn yn yr hwyd efo'r pŵer. Ti'n bod agos i'r gol. Yn gorau defnyddio droed chwith. Mae di gadael ei ar draws i gorff. Y fanna. To beth, 6 llath allan. Mae o wedi disgwyl hwnna ar draws. Ar dy droed de. Wedyn, gyd i'n gael lawr, cos ti'n ar eiliad chwaregol ei ar amddiffynwr. Ti'n taro hwnna fe droed chwith. Mae'n just yn siawns yn efo sgorio. O, ti'n meddwl, efo hanner eiliad gyda ge feddwl fanna, ynddo fe? A yn feddwl, efallai fel amddiffynwr, cael y cyffyrddiad gyda mae'n syth at y gol geidwaid, ond ni'n gallu gweld y bwlch yna ar y postyn i'r chwith ohono fe. Fyna oedd y bwlch. Ie, ond mae'r ansawdd, fel Malc sy'n dweud, mae'r ansawdd o'r cicia cornel wedi bod yn wych, dyn ni'n y pwysa ar. So, Bill Gibbs yn dweud, 5 munud dwytha, y hanner cyntaf, dyn ni'n mwy o bwysa ar hyn. Dyle'n hyn wedi bod o'r chwiban cyntaf. Rhediad da gan Noah Edwards. Chicio cornel diwetha yna. Wedi rhoi sparc i Cei Connah. Mae'n just newid yr ongl ar y gic gornel diwetha yna yn gwneud y gwahaniaeth. Dim jyst yr un dwytha, 2-3 yr un dwytha de. Nath o gael y bel rowlio 3-4 llath i ddeud dim jyst yr ongl i Josh Williams, ond oedd o'n cael yr ongl i cael chwipio i fewn. Yn lle, so mae'n cymryd y Cei Connah lle mae'n fel reol yn cael ei gymryd, mae eich mynd oddi wrth y cae i gael y whip na i fewn. 3 munud tan yr hanner, Josh Williams yn eich llun chi. Wedi derbyn cerdyn melyn, ond fe sydd wedi croesi y cicio cornel na. A chreu y cyfleoedd i'w gyd chwaraewyr. Mae Edwards allan ar... Roberts at Firth. Cei Connah yn cadw'r bêl. Ond mae angen gol yn nhw dwi'n tybio. I creu digon yn yr hanner cynta. Mae'r ergyd yna gan Josh Williams ac yna y cyfle gwych yna i Cai Edwards. Y gorau ni wedi gweld o dîm Neil Gibson. Nhw'n gweithio'r bêl allan i'r chwith. O, dyna welliad o groesiad. A'r bêl yn cael ei chlirio gan Kyle Harrison. Ond dyna welliad ar y croesiad. Gret o fel gan Harrington. Chwipio mewn i'r postyn gyntaf yna. Un anodd i glirio, ond mae o'n neud hynny, jyst yn neud siŵr bod nhw'n niwdio'r Cei Connah a dim mwy na hynny. Ond siawns i Cei Connah. Cymanu hon i mewn efo pŵer eto. Ta ansawdd fydd ar y gic nesaf yma. Hon yn cremanu mewn. Josh Williams ar ei drod dde at y postyn agosa, ond Bala sy'n ymateb gynta. A Smith yn cael y cyffyrddiad pwysig, ond nôl gic dros ysgwydd, ond Cai Edwards ar ei sodle ar Pêl-droed i Absalom. Fel oedd yn y cwrs Cosby, rhyw chydig eiliadau ôl, ond oedd yn cam sefyll o hwnna. Ella sam di chyrraedd i, ond tro na oedd yr ansawdd gan Josh ddim y gorau yn gweud. Na, dim efo hwnna yn gweud, oedd o'n gorau gymryd ti o'r lle cywir, yn lle pan nhw'n gymryd ti fyr i newid yr ongl. Be ddech chi licio, pobl yn tîm chdi o flaen yn cymryd ti'n fyr, o'n i licio fo herwydd o'ch chi gael syniad yr ediad fel ymwysodwr, o well i ddod i fewn o ddiwrth ar ail gyffyrddiad na. Croesiad mewn ar peniad, a Bydaki yn croesi, Iwan Roberts yn cydnabod ansawdd y croesiad, ond i beniad yn syth at Firth. Ia, mae'n beniad anodd, oedd yn croesiad wych dweud gan Aberdaki, ac Iwan Roberts a fanna. Ceisio chyfeirio ei nôl o'r cyfeiriad y doth i, ond yn erbyn y gwynt. Hefyd, oedd o be, rhyw 8 llath, 10 llath allan, oedd hi'n anodd. Mae o'n barod hefyd. Un oedd y broblem i fi bach, mae o'n barod lle, so wedi just amseru well. No, mae'n gyfle ergyd o bell, a dyna'r un gyntaf ni wedi gweld. Mae'n tasgu iddi ar Smith. Roberts yn cymryd yr ergyd ymlaen. Sgolio dde, gol y mis yn gyda foli yn 2022, a hynny yn erbyn y Bala. Yw Flint oedd o chwarae dy gynnar, dwi'n mwyn, ia?
2 funud cael ei ychwanegu ar ddiwedd y 3 chwarter awr cynta. 3 chwarter awr bydd wrth fodd Colin Caton, Mark. Wrth gwrs, ie. Ar ôl o'r benderfynu mynd i'n erbyn y gwynt yn yr hanner cyntaf, gadw Llechan lan. Mae'n rhyw 5 munud sy'n gael diwedd ar hanner, mae Cei Connah wedi bod yn fygythiol. Mae'n wedi signo'r pwysau. A mae'n wedi cael rhyw hanner cyfle yn hynny. Fel sy'n ni Robertson a Arsan yn gynnar a'ch Shannon. Mae'n wedi cael ei hanner cyfleon i fynd ar y blaen yn erbyn y gwynt. Beth yw gan Neil Gibson i ddweud hanner amser, neu dim y fforddi fe? Wel, i gario ymlaen yn y ffordd maen nhw wedi chwarae yn y 5 munud dwytha yma. Herwydd y cicia gornel, cicia rhydd, mae'n mynd i ddigwydd yn yr ail hanner, ond fe rai nhw ddelio yn gynta efo'r chwarter awr. Mae Bala mynd i daflu bob dim man nhw y chwarter awr cynta yn yr ail hanner i trio cael y gol. Mae gêm angen gol, da ni'n gwybod yna, fel mae bob gêm, ond mwy tha heddiw, dwi'n meddwl, da ni bron a chael i ar ddiwedd hanner cynta yma. So, Bala mynd all out, Neil Gibson, dim o aros i mewn y gêm, os na gyda gol rwan, fydd i yn yr ail hanner. Asan. Prynu amser i'w dîm, felly bod e ddim wedi cael y bas i mewn, ond mae'n ddigon i redeg y cloc na lawr ar ddiwedd yr hanner, lle bydd Bala wrth i bodd a Cei Connah yn rhwystredig. Wel, Mark Lloyd-Williams ar ogan cico'r smotyn ar gychwyn y gêm, efallai dyna ble fyddwn ni ar ddiwedd y 90 pwy a wyr. Ond dyma Cei Connah yn dod, gyda geiliadu'n weddill ar ddiwedd yr hanner. Roberts. Ond y bas. Yn blower ifyr. Iwan Arwel yn edrych ar ei oriawr. Ni wedi chwarae'r 2 funud. Un enillydd sydd wedi bod yn yr hanner cynta yma, a hynny yw'r gwynt. Dal yn gryf, chwiban ola Iwan Arwel. Dwi'n wedi bod yn glasur o hanner. Josh Williams yn cael ergyn isel, gath ei harbed gan Celyn Absalom, ond y gore o'r cyfleoedd yn syrthio i Cai Edwards i ergyd tro dde hefyd yn cael ei harbed gan Celyn Absalom. Teniad Roberts oedd y gore welon ni o'r Bala. Ond ar yr hanner, yma'n Llandudno, Cei Connah dim, y Bala dim. Diolch, Mike, a chofiwch, mae'r Pêl-droed yn parhau yma ar sgorio, oherwydd pnawn y fori am 4 o'r gloch yn Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru Alban, mi fydd y steintiau newydd yn herio Edrionians. Ie, da ni'n mynd yn syth o fan hyn ar yn penna i fyny i'r Alban heno, edrych ymlaen at honna yn fawr iawn. A wedyn, yr wythnos nesaf, pnawn Sadwrn, am 10 munud wedi 5 yn fyw ar S4C, mae Met Caerdydd yn erbyn y steintiau newydd yn y Rownd Gynderfynol arall, a honna'n cael ei chwarae ar Barc Latham y Drenewydd. Felly, ie, edrych ymlaen yn fawr. Rwan, mae nos Fawrth yn teimlo'n bell iawn yn ôl erbyn hyn, yn dydi ar ganol wythnos brysur o Pêl-droed fel hyn, ond o am noson oedd honna, wrth i Gymru Ec herio Lloegr Ec ar Barc Stephen Heath Llanelli. Y Bêl yn hir eto, a hanner cyfle fan hyn, Bradley yn rheoli'n wych, da ni wedi gweld o'n neud hynny yn barod y tymor yma. Y Bêl i fewn i'r cwrt syth gyda'r peniad. A'r golwr Latham ar yr ail cyfle. Mae rhai fo sgorio. Mae'n peniad rhydd. Absalom allan o'i gol unwaith eto. Gic. Allan i'r chwith. Rwysiad arall, gan y capten. A Gary Lewis sy'n penio i tro ma. Ond mae'n amlwg, dydy, be mae Cymru trio neud, jyst cael y peli fe fewn i'r cwrs Cosby, gadael un o'r dynio mawr o'r cefn, Emlyn Lewis fanna. Siw bod Mark Jones wedi gosod targeden, dydy, drwy gydol y gêm. Dwi'n siŵr fydd o'n eitha bodlon efo be mae wedi weld hyd yn hyn. Go on, Sean. Mae wedi curo un Bradley. Ydy o'n gallu curo un arall. Mae'n ei gresiau coch yn y cwrs. Gwych gan Bradley. Ys na ergyd. Ar ei droed dde. Ar arbediad. Da ni wedi gweld o droion Sean Bradley. Ond ar y lefel rhyngwladol yn neud i eto. Ond yr hyder yn amlwg gyda Sean Bradley. Am byd o les. Dim jyst i Cymru, ond i Sean Bradley hun, i chwarae'r lefel yma, mae'n gwybod mae'n gon da, ni ffo byth gwestiynu hynny. Mae'n mynd am y pethau cywir, mynd ar draws y gol am y gol o bella. Sa hwnna'n uwch, sa'n go.
Lewis rwan. Yn ystyried ei opsiynau, mae chwilio am Bradley yn maith eto, oherwydd mae o'n gwybod yn dydi. Bod o'n beryglus. Bradley yn troi. Wow! Mae di ennill, cic ryd. Mae'n taclo o'r ochr, ti'n gael yna, ond edrych allan mae'r Bêl yn mynd. Mae hwnna'n drosedd. I sgorio tair cic ryd tymor yma. Bradley, dros y wal, mae fewn! Sean Bradley yn sgorio i Gymru. A nid am y tro cynta, mae di wneud hwnna tymor yma. Fo sydd wedi bygwth ac yn eiliadau ola'r hanner cynta. Bradley gyda'r gol a Cymru ar y blaen. Mae wedi bod penna sgwyddo well na pawb. Ond y ffordd mae'n gosod ti lawr. Bod nath ennill y drosedd, cofia. Mae'n gosod ti lawr, mae'n camu nôl, mae'n gwybod union be mae eisiau gwneud. A mae o'n i fflannu hi yn y gornel dros y wal. Mae golwr yn disgwyl bas. Cyfle, fan hyn. Bradley. Oes na ail i Bradley. Yr ongl yn erbyn o'r arbediad. Yn dda gan Justin. 3 cyffyrddiad cyn yr ergyd, sy'n wedyn yn ei cyfle am ddiffyn nhw'n cael yr amser i gael i ddod yn ôl. A hefyd i'r golwr, wneud i hyn yn fawr yn y gornel yna i wneud yr arbediad. Ac mae'n gyfle fan hyn. Digon o le i Loegr, ond Absalom y tro hwn. Yn neud yn siŵr bod y Bêl yn mynd dros y trawst yn cadw i llygad ar y Bêl. So o'n codi ben sy'n wedi pasio hwnna i fewn, a mae Absalom yn neud mor dda i fod yn gawr yn y gol, a neud yn fawr i neud yr arbediad. Smith i Loegr, nhw sy'n pwysio, nhw sydd ar ei holi. Oli Pierce, digon o goliau gyda fo y tymor hwn. Ergyd o bellter Absalom. Lawr i'w dde, dwylo diogel gan y golwr. John yn darllen siap corff y dyn, wedyn mae'n edrych, oce, John yn mynd am y bosib bellad dwy lawr yn barod. Scott Williams, John di wneud y mwyaf o'r meddiant mae o wedi mwynhau yn yr ail hanner, ond mae'r Bêl yna yn un da. Cyffyriad yn y cwrtawn na! Am arbediad gan Absalom! Pierce yr eilydd, ond Absalom yr arwr! Ti'n sôn am arbediad y mis, ti'n sôn am arbediad y tymor. Faint o sydyn mae o'n mynd lawr i on? Oh, come on! Un o'r ei gwirion, da ni wedi weld tymor yma. Faint o gyflym fel bachgen dyn mor fawr i fynd lawr a cael i lawr neu bus sydd ei. Dim ond eiliadau sydd yn weddill rwan. Gosit. Mae'n gallu gweld Bradley, ond dyna ni y chwipan ola. Canlyniad a seren i Cymru ec. O croeso mawr rwan i reolwr Cymru ec, Mark Jonah Jones. Croeso, welcome. I guess my first question to you is, have you come back down to earth yet at all? Oh, yeah, came back down Thursday night after. It was wonderful. It was a fantastic performance by the team, like we said. And just looking at that back there, you know, there's some incredible bits of play. Bradley's goal, Absalom's save, a couple of the, you know, chances we had in England. It looked a good game, and you know, it was a good game, Jonah. Yeah. It was excellent, and you've had a few days, I guess, now to take it all in as well. What kind of reaction have you had from people? Yeah, you know, it's just that, you know, you get messages from supporters of Welsh football. It was great. It was even great going down, you know, the Cardiff City Stadium on Thursday night to watch Wales, and there was, you know, a lot of people saying well done on the result, and it means a lot. It means a lot for, you know, not only for me personally, it means a lot for us, the team, and I know those people are out there taking a glance at our league, and that's what it's all about, Nick. It's not about individuals, it's making a name for the Cymru Premier League, and then players starting to do it on a regular basis. And obviously, you know, this isn't your first rodeo either. You've been manager of Wales C for some years now. Can I ask you, where does this team compare to the boys that you've managed to have together before? It's the togetherness, I think, is the main thing. There's a couple of stars. I mean, okay, Bradley's the star of the moment now, because he got the goal. It was Will Evans who was the star of the moment a couple of years ago. You know, Adam Roscoe was a star of the moment when we had a 2-2 up at Salford, and they're all going pro. So, like I said before, I said last week, you know, it's a great chance for young players, to show their ability at a good level. Well, and also as well, I mean, I think all the Wales players, man for man, had the better of their opposition, didn't they? That's what I said after the game. And you know what.
it's a simple, basic thing to say, Nick. If you can get the better of your opponent, and I really thought, like I said, I've only watched it. What day is it? Day Saturday. I've only watched it about 5 times through. Since Tell the truth now. So you're saying 5, but really it's 50. Yeah, maybe 50. And I think they won 11 out of 11, and that's why you win the game of football. They were absolutely brilliant. And I think as well, you know, as much as you would have loved to have had them involved, maybe it's important to remember that you've done this without the involvement of any TNS players as well. Yeah, of course it's you know, the prize guys in the league, most probably the TNS players, but the boys just put that behind them. You know, and every one of the boys, by the way, and everyone involved in the league gives, you know, TNS their hopes for tomorrow. We wanted to go and get the cup up in Scotland, and that'll mean a lot to us as well if they were to win that. And what about Manod's finest? How special is Sean Bradley? Oh, there's no favouritism there, isn't there? I've seen your interview with him another 20 times as well since last Tuesday. Yeah, brilliant. I think he's got every chance. I mean, well, we've seen before, haven't we, what this can do as a platform for players. Yeah, definitely, and he loves having the ball. And he's creating results with the ball at the moment, you know. Yeah, deserves everything. He's worked hard to get back to the top of his game, and to be the winner on a night like that, perfect answer to people. Yeah, absolutely. A pleasure to watch, and I'm sure a pleasure to experience as well. Before I send you off, I've got to turn your attention back to this afternoon. What have you made of the first half? I just think if I was going into half-time, I would have been a little bit disappointed if I'm the manager of Connah that I haven't got more shots off. I mean, young Josh Williams got the 1 shot off. To think that with that win behind you, you haven't troubled the goalkeeper, really. I just wanted at least attempts, curling shots, corners. You know, I wanted to work the goalkeeper, and they haven't worked the goalkeeper. And I think Bala might go the other way and go a bit longer and get a few more shots in the second period. Well, listen, if you're quick, you've got time for a quick coffee before the second half, so I'll let you go and get warmed up. Diolch yn fawr iawn. Rheolwr Cymru Mark Jonah Jones. Rwan ta, nos Fawrth, ydych chi'n teimlo'n stwp sal tan hyderus? Cofiwch, bydd Cymru yn erbyn Gwlad Pwyl yn fyw ar S4C. Rownd Gynderfynol y gema ail gyfle ar gyfer lle yn Euro 2024 am 20 munud wedi 7 o'r cloch. Edrych ymlaen at honna'n fawr, ond hefyd yn teimlo bach yn stwp sal, Jaws. Argraffiadau di o'r hanner cynta rwan, sut wyt ti'n gweld bod yr hanner cynta na di mynd? Os oes bod fi Colin Keaton wrth i fodd, chwarae'n erbyn y gwynt cry yma am 3 chwarter awr, a i fod yr onast ydi Cei Connah ddim wedi bod yn fygythiol o gwbl. Tan y 10 munud ola. Ie, wel 10 munud ola gafon nhw 10 at Josh Williams i'r ergyd na o'r 10 llath ar 20 ar y llawr, ond dyle Cei Edwards i sgorio efo'r cyflan gath o'n y cwrt 6 o'r Cei Connah, ond gem arall. So, mae'r Balad cael cyfleon i hynna'n mynd ar y blaen. So, Arsan, Shannon ac efalla Iwan Roberts ar y penniad na'n y diwedd. O, ti wedi crybwyll cyfle Josh Williams, felly gawn ni gyfle i edrych ar honna rwan. Ie, mae Bradley'n gwneud y dda, mae'n cyffyrddiad cyntaf da gan Josh ac ar ei gorff allan. Ac mae werth cynnig, efo gwynt ti cefn ti, ond efallai bod o wedi mynd ar hyd y llawr ormod, dyle wedi cael chi bach o godiad ar y bel yma, a efallai sy'n bod yn anoddach wedyn i Absalom efo'r arbediad. Wyt ti'n meddwl bod Cei Connah wedi cymryd mantais o'r gwynt digon? Anodd dim, wedi mynd beth i ffordd mwyn angen chwarae. Mae'n trych o chwarae drwy ganol y cae, cael Bradley, Williams ar y bel cyn gymaint a fedrith nhw. Ond dyn nhw wedi cael yma Bala di gwneud i gwaith cartron nhw. Felly, anamal iawn yn mynd lawr yr esgyll. Dyn wedi gweld Declan Poole ochr ma'r cae. A sa'n wedi cael ei tynnu allan wedyn fel Williams neu Bradley i wneud 2 neu 1 efo'r cefnwr chwith y Bala. Ac maen nhw wedi cael ei gorfodi fewn i ganol y cae. Ac wrth gwrs mae Bala di signo'r pwysau ar efo ni. Wel, tua 5 munud 10 cyn yr egwyl, oedd hi'n teimlo fel bod y cyfleon na yn dechrau cyrraedd, dechrau cnocio'r drws o'r diwedd drwy'r gicia cornel yma. Ie, oedd ansawdd na, be mwyn i dafar, a mwyn yn chymryd i ryw 2 neu 2 llathar o'r lliman cornel i newid o'r ongl, ac chydig bach fwy wedyn amser i'r ymosodwyr amseru i hyrediadau, a wedyn o hon di'r cyfle i Cei Edwards. Mae o'n plygu nôl yndi, ond dylai fod i defnyddio i droed chwith yn y fan yna. So wedi defnyddio i droed chwith, so wedi sgorio. Efalla, efo'r amser sy'n ganddo fo, sa'n neb ar ei gyfil, so wedi gallu cymryd cyffyrddiad, efalla. Ie, a temptasiwn yn y sefyllfa yna ydi mynd efo'i droed gryfa o jyst i fod yn saff. Ie, dyna beth o'n,
sy'n arfer bod yn y sefyllfaoedd yna yn y cwrt Cosby yn ymosodol. Mae o'n amddiffynol, ond dim yn ymosodol, felly efallai sy'n ymosodwr, dim mynd efo'i roed chwyth a jyst i'r clecdi ar y cynnig cyntaf. Lawr pen arall y Cai Hughes, 2 gyfle i'r Bala. Ia, ryw hanner cyfle sa ti ddeud. Y cyfle yma, Chandler yn lledu chwarae allan ei Aberdaki ac mae'n cael ei tuag at y postyn agosaf, a wedyn Shannon ar erydd. Mae'n gwneud i beth cywir, mae'n ergydio ar draws wyneb y gol, ond tro yna mae Ben Nash yn gwneud gwaith amddiffynol da. Mae sefyll i dir ac rhywsyn ei gilydd, mae'n gallu clirio'r bêl allan. Ond wedyn hon... Peniad yn hwyr yn fan hyn, yn dweud? Ia, peniad dwyr. Mae'n ti cefno, ti'n gweld o'n bagio nôl, felly dwi'n methu cael wedyn y pŵer a'r cywirdeb na wedyn o'r beniad ac i wedyn i ben y gwynt cry. Be wyt ti'n meddwl fydd y sgwrs yn y stafelloedd newid na rwan? Dwi'n meddwl sgwrs efo y safbwynt y Bala. Da ni wedi gwneud y gwaith calad am 3 chwarter awr. Mae rhaid ni fod hollol wannol i Cei Connah, fwy bygythiol, chwarae o'r resgyll a cael y croesiadau mewn i'r cwrt Cosby. O safbwynt Cei Connah, rwan ma'n angen cael y bêl a chwarae drwy ganol y cae, yn ebyn y gwynt gry. Gwrando, nes i addo panad i Jonah, dwi'n siŵr os gynnau amser i anfon ti am un o'r rhain iawn. Diolch yn fawr iawn i ti am dy gwmni. Gei di fynd nôl i fyny i'r pwynt sylwebu. Pnawn y fore, cofiwch am 4 o'r gloch, Rownd Gynderfynol Cwpan her yr Alban. Ie, mi fyddwn ni yno yn Falkirk wrth i'r Seintiau Newydd herio Reunions. Edrych ymlaen yn fawr at honna. A wedyn nos lun holl i chafbwyntiau'r penwythnos am 10 o'r gloch ar S4 ac yna eto am hanner awr wedi 6 nos fawr. Felly, ie, mae'r Pêl-droed yn parhau. The teams are coming out behind us. If you're looking for English language commentary, then jump over to YouTube now. Ond ar gyfer y sylwebaeth yn Gymraeg, yn ôl â ni rwan at Mike Davies a Malcolm Allen. Diolch yn iawn, Nicky. Ie, wel, gobeithio gewn ni well ail hanner na beth gyda ni o'r hanner cyntaf, Malcolm Allen. Wel ia, mae gyda bod dim gwaith. Felly, da ni yn disgwyl y Bala trio cael y bel, mae lawr yn well ar Cei Connah ac yn mynd mantais o'r gwynt yma, yn mynd lawr y llethr. Mae'n tu ôl i cefna nhw rwan. Cael ryw 3-4 pas yn gyson efo'i gilydd a wedyn ella lledyn chwarae. Jyst dangos i'r fath o bod nhw wedi bod yn meddwl am y cynllun am yr ail hanner, ryw batrwm bach. Ryw fath o steil. O, ddim yna yn hanner cyntaf. Oedd yn ddiddorol, ni'n siarad gyda y Mark Jones yn gynharach, oedd e'n gweud falle yn draddodiadol, o'n i'n disgwyl llawer mwy o groesiadau gan Cei Connah mewn yr cwrt Cosby, roi pwyser ar amddiffyn, a welon ni bron dim o'r math na o chwarae. Na, cos y patrwm mae Neil Gibson i chwarae di dim yn drwy ganol y cae. Hollol wannol i'r Bala rwan y farsan, ac Aberdaki lawr yr esgyll, felly dwi'n disgwyl gweld y Bala yn ceisio mynd i cefn i Declan Poole a Ryan Harrington ac al y croesiadau na mewn yn gynnar ac teg at George Newell. Byddwn ni gyd yn sioct efo ffordd wneud Cei Connah ymdopi efo'r gwynt ella ac nhw fydd yn cael y gorau allan o'n i, ond... Wel, Firth yn cymryd y cyffyrddiad, ond ydy Newell yn gyflymach at e. Mae yna wffiad gan George Newell, mae e'n cwyno, ond mae Firth yn ffodus. Wel, i fi bach y sioc i fi, i weld golwr yn curo ymwysodwr mewn ras, ond dwi'n gweld hynna'n aml, a ni weld eto, mae o Firth, dwi'n gweld Newell i fod i gyda'r ras yma, di? Na, cdi. Dylio fan hyn, dylio. Dylio fan hyn. Ond mae Firth y chwerthin ar y diwedd, mae wedi prynu hon, dos am cwestiwn. Ond nath Cei Connah wneud hynna ar cyntaf yno? Na. Dyma rei gwthiad bach i ddod ydi, ond dyna Firth yn dda. Efo George Newell. Dwi efo George yma. Sa fi wedi gwybod hefyd. Firth efo ryw gwen. Wel, pwy fydd efo gwen ar ryw unaf ar ddiwedd y gêm? Newell tra Firth. Neu Caton, fan hyn. A fydd tactegau Colin Caton yn chwarae gyda'r gwynt yn wahanol i'r rhai o welon ni gan Neil Gibson yr hanner cyntaf. Ond dyma Franklin. Franklin i Cei Connah. Ond Smith yn ôl. Dwi'n licio y ffordd na Franklin godi ben, a yn amlwg mae Neil Gibson di annog Josh Williams i dod i fewn tu ôl i
i Kenny yn fanna rwan, jyst o gwmpas y smotsyn. Felly bydda'n barod i Franklin dynnu'r cael ei man ôl i Josh Williams sy'n redag i fewn yn hwyr. Weithio mae'n haws chwarae wneud byn y gwynt. Mae efo fo. So mae Bale yn gwrdd. Rai chdi chwarae y Bale ar eid y llawr rwan yn erbyn y gwynt. Ac eich fan nid yna siwtio Cei Connah yn well. Ti'n fod ar y cae yma, edrych? Nes i gweld y cerig bach di yma sy'n dod i fyny bod tro fo pas. Ia, dyna byd, mae cae newydd ydi, so ni wedi cael ei reid lawr, mae o be, ti'n meddwl, mis Tachwedd. Mis Hydref Tachwedd. Felly, dwi'n wedi setlo na ddo. Ond pan da ni chwarae Cei-Fawn ar Eidal, gwyrdd ydy'r pethau bach di yna. Dim di, erwydd yn yr ha, mae'n boeth. A felly, mae'r pellets di yna yn dynnu'r hael yn boethach wedyn ar y cae. So, gwyrdd dyn nhw allan o fanna. Y Bala. Yn curo'r Bale gynta. Dyna mynd i gwaniaeth, ydy? Ffyrth. Beth yw'r pellets? Dair y bydd y barod i Cei Connah fanna. Cael gymeriad oedd na de. Just dim canolbwyntio, dim cyfathrebu gan Cei Connah yn y cefn. Mendes i'r llawr yn Noah Edwards sydd ar Bale i Cei Connah. Mae'n gweu y bas drwodd i Franklin. Franklin ar trad bach cyflym. Mae Edwards wedi parhau a'i rediad. Ond y Bale yn tasgu allan a dechreuad da i Cei Connah. Lot gwell gêm. Lot mwy agored. Hei sôn am. I fi, mae hynna'n... Sy'n trefferthu fi pan dwi'n rhedag ne, pan dwi'n cicio'r Bale ne. Ia, mae gynnon nhw... Rhedag efo'r Bale eto. Ia, efo Cea ma'n gorri hyn a hyn o pellets bach di yna lawr. Ond yw'n gymaint hynna? Mae rai bo nhw. O, dim byd ti'n neud, ti'n gorau grwsio fo, a ti'n drosto fo tractor ac yn y blaen. Ac os dwi'n cael ei edrych ar reol yna, mae hynna'n aros yna. Mae'n nôl at y chwarae te, a'r cic cornel. Gynta'r ail hanner i Cei Connah. Williams at y postyn pella, mae'n lwyr i agos at Celyn. Just fi sy'n meddwl bod o'n slofi'r gêm nawr, a mae'n hamaru ar y perfformiad sydd mae'r ddau dîm yn neud. Ond y beth ydy, tos am llawn i ddyfrio'r cae, mae gynti ar rei Cea fel yma, lle fo'n gallu dyfrio'r cae. Lee Jones ar y fainc, gyda ddim na yn yr hanner cynta i gynorthwyo John McCarthy. Ella fod y link rhwng Neil Gibson a John McCarthy yn yr hanner cynta na. Mae'r Bala yn dod a Newell yn gweithio'r Bale allan at Aberdaki. Aberdaki yn mynd tu allan yn ceisio cael ei groesad mewn geithau'r gyfle. At y postyn pella! A'r peniad gan Naim Asan. Heibio'r postyn, ond cyfle cynta clir yr ail hanner yn cael ei greu gan Aberdaki. Y peniad gan Asan. Wel, come on. Dwi'n meddwl mae Asan ei dwych. Newell i ddechrau'n jyst dal y Bale fyny, pas allan i Aberdaki rwan. Cyfnod y ddyn ar hanner llath. Mae'n gael peth bach o look yn fanna. Mae Bale dod nôl iddo fo. Mae Asan yn ei dwych, cofia. Mae'n rhaid gweld bod y croeso mynd i ddod. Wedi dechrau'r rhediad, mae'n cyrraedd yna. Penio i heibio'r postyn. O rhaid ti'n clod i Ben Ash fyna fyd. Fath o ddigon, jyst i ymharu ar Arsan gael peniau glir ar hwnna. Efallai sy'n ti'n gallu dadla os yn Cei Cornel. Dyma Aberdaki heibio i Roberts yn cymryd Edwards ymlaen hefyd, ond yn mynd ychydig yn rhy bell efallai. Mae'n allai wedi croesi'r Bale yn gynharach. Harrington i Cei Connah. Williams, ond yn rhedeg allan o le, Josh Williams. Yn ôl Aberdaki, cymryd i ddyn, oce, mae'r bloc yn dod â look. O, mae'r clip yn gret. Arsan yn rhedag i mewn. Ella bod ti'n Cei Cornel, ond dyna beth Colin Caton yn meddwl am eiliad bod Arsan efo peniad rhydd, ond doedd hi ddim mor rhydd a dim mor hawdd ac o'n i'n meddwl i ddechrau. Well gan Bala. Aberdaki, ond methu cadw'r Bale i mewn. Ond tipyn o chwarae da gan y ddau dîm gan ystyried yr ymodau anodd yma sy'n parhau gyda'r gwynt cryf. Dwi'n meddwl mae'n amlwg, mae dyn yma Neil Gibson wedi annog i dîm. Os pobl fel Noah yn ganol y cae, os ti'n mynd i redag efo'r Bale, rhedaf o'r Bale faint fedrach di, oherwydd os ti'n pasio mae'r gwynt sy'n mynd i gael gafal ni neu cael effaith arni. So, pwy bynnag sy'n mynd i redag yn y hanner canol, hanner y gêm, y cae, dwi'n meddwl, hanner y cae, neu yn y tren ymwysodol sy'n rhedeg efo'i.
A hefyd, bwysig I weld, a fydd George Newell yn cael mwy o look na'r gŵr yma, Jack Kenny, wrth arwain y llinell flan a dal y bêl I fyny. Ie, be rhaid I Cei Connah neu rwan. Mae'n chwarae, mae dau ymysodwr dydy. So, fe rwy'n gallu cael, os ydyn nhw'n gweld rhediadau Franklin a Jack Kenny fynd tu allan i'r amddiffynwr canol, efo'r ansawdd gan Williams a Bradley a Noah Edwards, os dwi'n eisiau clirio llinellau lawr y Sianeli na ma'n gorau mynd dim syth o'r canol, wedyn gael nhw troi i'r amddiffynwr canol. Yn draddodiadol mae Cei Connah yn effeithiol iawn o'r ciciau gosod gyda Josh Williams wrth y llew mewn at y postyn agosa. Noah Edwards! Ni'n dal ar y gwynt, dwi'n credu oedd yn ceisio gwylio'r bêl. Mor anodd. So, mae'n bwnsio, ond mae'n gadael yr eiliad, neu'r chwink o eiliad gyda fo, iddi fynd lawr dipyn bach, so mae'n medru cymryd y foli ar yr uchelder perffaith, yndi. Ond I trio cyfeirio I cael y pwer troli, cael ei ben drosti, techneg dim I gon da gan y fo erwydd y gwynt, ella'n symud y bel. Celyn Absalom ar gic gol gynta. Dim ond cyffwrdd y bêl fydd angen iddo fe wneud, a mae'n tasgu fant oddi ar yr wyneb. A'r ail bêl sy'n bwysig, mae'n cael ei hennill gan y Mendes, mae e'n mynd i'r llaw, dim trosedd mewn Iwan Arwel, y chwaraewch ymlaen, a mae gan Pŵl at Franklin. A mae Cei Connah yn gwneud yn dda fan hyn I gadw meddiant yn chwarae mewn I ddannedd y gwynt. Smith ar draws i'r Bala, Shannon yn helpu ddi mlaen tuag at Newell. Yn clwstwr y chwaraewyr ac amddiffynwyr. Cei Connah yn ail gasglu ac ail gylchu'r meddiant. Edwards eto. Drosedd. Gan Iwan Roberts. Mae ymddiheirio. Yn ewch I o hwn. Ie, mi oedd hi'n drosedd oedd hi mewn o'r ochr chath am y bêl. Coesa Noah Edwards gafodd o. Mae'n glir. Mae'n gyfallas at ti'n dadla pam dion am yn gerdyn melyn. Ie. Yn cyntaf mae di dweud, mae di ymddiheirio sydd bin. Mae'n ymddiheirio sydd, yn mwyn o sgoi. Wel, o'na ryw sori Cymraeg yn arwla, dyna pam Iwan di dadlo. Dyma nhw'n. Wice cryf. I Cei Connah'n hongian yn yr awyr, Roberts yn eithenio I lawr. Dyma Kenny at Williams, mae Bradley ymyl y cwrt Cosby, mae trad cyflym. Ond y bas yna. Wel, oedd wedi disgwyl y rhediad tu allan, y syniad yn iawn. O, mae syniad yn iawn, ond mae rhaid un oedd yn berffaith prawn, mae rhaid. Ti'n chwarae mewn gêm, Gynderfynol Cwpan Cymru, sam llawer o gyfleoedd yn mynd I fod, sam llawer o safleoedd yn mynd I greu rhywbeth. Na, oedd arsan di'n gweld be wedi ddigwydd o rhediad Declan Poole o fyd. Mae'n efallyd hael hyfryd yma. Lyn ni feddwl bod ni'n Mallorca neu Ibiza, o'n ni efo yn Llandin nhw'n crynu yn y pwynt sylwebu. Ia, mae di'r twydd ddim dda Ibiza na di. Dyma Mendes i'r Bala. Mae fel na di tasgu oddi ar Mendes, dwi'n meddwl, a fe fydd I yn gic gol. 11 munud I chwarae yn yr ail hanner. A patrwm digon tebyg i'r hanner cynta, Mark. Ia, ac siwr ddim ond gwneud un gol I nill y gêm, as o'n I ddweud. Beth gen Cei Connah, mae gen nhw Edwards a Nashin, dod amddiffynwyr canol hen steil, sa ti dweud, a hefyd ysgynno di Dan Roberts, amddiffynwyr canol ydi o, ac mae o'n sefyll yn gwylod y dîm, mae o'n gallu just camu nôl a bod yn y trydydd amddiffynwyr canol os di'r bêl yn dod I mewn erbyn y gwynt. Un peth dwi wedi nodi yn gynnar yn yr ail hanner yma, ni'n credu oedd Celyn Absalom a'r bêl wrth I drad yn fwy effeithiol na beth I Wander Firth. A dydy, dwi'n meddwl, o be nes I weld nos yn o blaen, nid nod yn y gêm Cymru Cup. Mae Absalom, na ni weld, just y sgil bach na fyna, sa'n credu droed o'n atho. Absalom lot mwy gyffyrddus yn y marn ni. A ti'n mynd eithaf fi bod y gael dyn efo'r tawe, trydydd dewis golgeidwad y well na Absalom. Dwi'n gwir, mae Noah Edwards. Lewis Webb ar lyfrau Abertawe hefyd.
Mae Roberts yn gysio hollti'r amddiffyn am Aberdaki. Mae'n gwneud y rhediadau, mae'n mor barod. Mae'n gwneud y gwaith amddiffynol yn ogystal ar y gwaith ymosodol. Mae'n mynd i'r llawr ac yn prynu. Ac i prynu gwynt. Y gwynt nath wrth i ddod. Gwynt yn cyrraedd, mae'n rhaid. Ie, wedi cael dechrau da i ran ar Aberdaki, ddweud gwir i lawr y asgell dde yma. Ond eto, end product ydi gêm o neu croesiadau. Pasio i fewn i rywun sy'n wedi sgorio ergydion ar y gol. Mae rhaid chdi edrych ar ei end product. Fe sy'n sôn yn yr hanner cynta, efallai fod ni ddim wedi enwi Aaron Edwards yn aml iawn. Ar un peth yn yr ail hanner, boes? Ond rôl holl o wahanol i'r Bala mae chwarae dyn be da ni wedi weld dros y blynyddoedd. Mae o i gael bodlon i eistedd o flaen yr amddiffyn. Paid y cam i rong, dwi'n siŵr illa geith o ddeud fach cyn diwedd y gêm i ni. Ond mae'n mynd o gwmpas i waith i sto bach, dydy. Gwneud i rôl fel mae Colin Kitchen gofyn o i wneud. Drosodd yn mynd o blaid y Bala. Harrison y tro hwn, y drosodd arno fe. Arall rhwng, dydy. Ysgwr arall rhwng, dydy. Oedd yn mynd agos i'r bel Harrison yn gweud. Ti'n ba? Ysgrifennu bryfed, mae Franklin wedi bod yn cwyno trwy gydol go iawn. ac yn dadlau gyda Iwan Arwel. Efo le i gwynod oes. So ble maen nhw'n rhoi yr gigrydd yma? Rhwng y pes. Wel, dyna lle ti'n rhoi ti, ond ti'n gweld Cei Connah faint o uchel maen nhw'n llinell amddiffynol na, a wedyn mae'n haws wedyn i ffyrdd. Yn y dy. Dyma hi'n dod gyda'r gwynt, Cai Edwards sy'n tenio'n glir ac allan am dafliad. Dim pwysau ar Cai Edwards o gwbl. Ia, rhaid chdi gael ei gwmpas y smotyn bydd yma na, yr ymwyl Cwrt Cosby, efo'r lein y smotyn na, yr ymwyl rhyw fath o bembleth ydyn i'r golwr, ydyn dod, ydyn aros, a mae'n gofyn cwestiynau wedyn o'r amddiffynwyr sy'n bagio'n ôl i gisio penio'r bel allan. Roswaith a'r tafliad. Croesed at y postyn pella, a mae Firth yn dod amdani ac yn ei dal hi. Ie, digwyddi'n gynnar doedd, wel nath ni glod efo ni yma, yn y pwynt sylwebu, bod o'n cymryd hon, ond o'n nhw o'i gwmpas o unwaith eto racom neu ddoll o'n ni. Ond mae rhaid i Bala feddwl, campio yn hanner Cei Connah, curo'r pêl, cadw'r meddiant, wedyn ti ar y droed flaen, ti mond rhyw 30 llath o'r gol yn barod, sy'n mynd i'n eich bel yma. A welwch chi Andy Firth yn taflu'r bêl na allan camgymeriad gan gol geidfad Cei Connah. Hanner awr yn weddill Aberdaki. Ia, o'r dafliad, mae chdi weld beth di bwriad y Bala fanna. Mae nhw wedi mynd un am ddyn, cael nhw lawr, so bod nhw ddim yn gallu chwarae allan o'r cefn. Mae wyneb Colin Cwpan yn dweud y cyfan fanna, boes. Dyna di'r peli, so yr ansod o well o hynna, dyna di'r peli mae Cei Connah angen chwilio amdan lawr y sianel ar ôl dod y cefnwr dim mynd ymlaen, a mae'r sianel yn agor i fyny wedyn. Robert, pas dda ti fewn at Brackley. Brackley'n edrych o'i gwmpas, dod o hyd i Franklin. Poole at Franklin. Y rhediad gan Kenny. Dyna welliad gan Cei Connah, mae'n wedi gweu y symudiad yma yn dda, ac yna croesiad yn... Oce, de. Pwy sy'n mynd i gael y moment ta? Mae'n hanner awr o gêm ei fynd, iawn. Ydyn ni'n mynd i gael rhywun sy'n mynd i sefyll i fyny i gael ei gyfri pyn bach, a cymryd cyfrifoldeb ac yn mynd i fynd iawn. Mae'n gêm Cwpan, mae'n Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru, Cwpan fwyaf. A ella cyrraedd Ewrop os ti'n mynd i'r trwy'r ffeinal ac i'r o hwnna. Ydyn nhw'n sylweddoli hynna? Dwi ddim yn cael y teimlad a'r emosiwn fod hynna allan yna ar y cae ar y funud. Ond mae yna, just like hanner awr i fynd, pwy sy'n mynd i fod yn dwy'n penawd ar papur bore mori, i feddwl hynny. Ydyn ni'n gweld chwaraewyr ar y fainc all newid y gêm yma. Edrych ar Joe Malkin, cyn chwaraewr Cei Connah, wrth gwrs, yn cynrychioli y Bala. Wall, falle. Os mwy o ddewis ar fainc y Bala, falle, i newid gêm na fe sydd i Cei Connah.
Gar y gair. Joe Malkin. Wedi benni pwy sy'n cael ei dynnu ffwrdd. So Luke Wall. Ein beth efo Luke Wall, mae'n dod yn gweld o pan o Fangor ansod ac yn rhoi droed chwith. Mae'n gwybod lle mae cefn yr wyth o'r 1 llath ar 20 hefyd. 22 fyny wedi chwarae te. Cic gornel. Gynta'r ail hanner. Roberts. Ni fodd wen. Wel. Wall yn dylanwadol iawn yn y rownd diwetha. Oedd yn atho dda iawn, ond dwi'n eisiau siarad am y siom o'n i deimlo bryd Iwan Roberts croesi'r bêl nawr, cic gornel. Mae wedi bod ar y cae awr, wan mae'n gwybod am y gwynt yma. Felly ti'n mynd dechrau'r bêl, ti'n mewn i'r cwrt 6 wrth gwrs a'r gwynt cario troli'r gol. Dyna'n digon da yna. Dyna'n o gol, wedi ffwrdd. Mae dacu, mae o'n weithgar, ti'n cadw fo ar y cae. Dim ond ydyn ni'n niwl i ffwrdd efo'r golio mewn o sgorio ddiweddar. Kenny yn cael ei ben iddi, ond Smith sydd yn clirio dros y Bala. Alla Arson a Roberts fella. Cyfarwyddiadau ola i Luke Wall a Joe Malkin. Felly, cwestiwn yw, pwy fydd yn dod oddi ar y cawel? Iwan Roberts yn dod bant a Malkin yn dod ymlaen, fe dewch o'r newid na? Ia, di benni, ydy Colin Kitchen yn ôl, mae 2-4 yma, oedd i Malkin a Newell lawr y canol, Wall lawr y chwith, beth ydy Malkin yn dallan fwy ar yr ochr chwith. Joe Malkin cyn chwaraewr Cei Connah wrth gwrs. O bendant sydd Abadaki'n newid esgell fydd. Fe Abadaki'n mynd drosodd i'r ochr chwith wan. A Naim Asan bant. Ydy hwnna'n sioc i chi? Asan? Wy'n cael yn gêm bach i tedal ar y chwith. Do, dwi'n mynd gael awr. Mae di fod yn amddiffynol yn iawn. Ond rwan pan ti efo'r gwynt sy'n cefn ti, ti isio rhywun, a bod ddim amser ychwanegol, ti isio rhywun sy'n gallu bod fwy bygythiol. Ac efo efalla goliau yn ei tank. So fe wedi tap o dacu ni wan di torri mewn ar ei droed de efo'r fath a Luke Wall ochr yma. Ac ti'n gwybod bai ar Colin yn mynd 4-2-4 efo yma. Mae'r gwynt i cefn ti, o ti'n neud y gorau honno fo. Mae cryfdan yn yr awyr gan y ddau yma hefyd ydy, mae hynna'n deud, ond sefydd bach yn symud sefydd allan. Oherwydd bob bygythiad oedd nhw yn, ella hanner gael yn hanner cynta, boedd yn gael o lawr asgell chwith. Dyma Absalonde yn letraws yn rhoi pwysau ar amddiffyn Cei Connah. Y dachu yn dod amdani ond Cei Connah yn delio gyda'r bygythiad cynta. Mae Smith yn bwydo Shannon. Ples o chwaraewyr mewn gwyn yn disgwyl y bêl hir. Bala'n gweithio'r bêl allan i'r chwith ac yna rhwng y llinellau. Gwaith da. Ac eto mae Shannon y lle o'i flaen. Mae'n y gyfle emergyd. Croesiad oddi. Ac yna Wall at Abadaki. Mae tu hwnt i Abadaki a Pŵl. Abadaki cael ei ddal o dan y bêl a un peth fel cyn chwaraewr. Dwi'n siŵr sy'n ni gyd yn mynd i deud am hyn ydy ti'n mynd i mewn i ddian. Dwi'n gwybod mae'r gwynt yn cael gafel ar y bêl, ond ti ar yr asgell chwith na, ti'n mynd i darllen a mesur hediad y bêl na i ddod i mewn. Dim o dan y bêl fel na rath Abadaki rwan, mastraff. Ond dwi'n gwybod pan o Luke Wall yn ceisio croesi'r bêl mor gynnar, pan fath yn efalla cymryd y bêl ac ceisio cymryd Harrington ar ei droed chwith sy'n mewn i ganol y cae. Dyma Abadaki. Edwards, Eiron Edwards! Droed chwith ond yn tynnu'r ergyd ymhell eifio'r postyn. Yn syniad yn un dda i greu y lle, ond... Bala wedi codi tempo. Bala wedi wneud y newidiadau. A wedi codi gêm. Hwna, Abadaki dod ti fewn i ddyn, Newell yn troi wedyn. A Eiron Edwards, methu cael ei ar ei droed de i cael ergyd glân a ni, felly gorfod dod a i nôl ar ei droed chwith. Al disgwyl gwell. Oes na frwydr seicolegol fan hyn hefyd, Mark Lloyd Williams, oherwydd pan ti'n meddwl bod
Cei Connah heb giro y Bala. Dwi'n unwaith fi'n credu mewn 8 gêm yn wedi curo, ie? Ia, gyda tymor dwythad o'r i flwyddyn yn ôl. Felly, yndi mai, ond sa'n llawer o golau wedi bod rhwng o ddau tymor yma agos yn y gemau. Da ni wedi cael dwi'n gol i ddim oddi dechrau mis lawr o faes tegid yn y gyngrair, ond... Ti'n meddwl go iawn, cwestiwn da gyda Mike am y seicolegol. Sa'ch ti ar cael wan, sa'ch ti'n meddwl am y... Na, sa'ch ti'n meddwl amdano fo'n asad, ti'n gor ddeg yn y byd. Ia, gweithio mor gael di brofi, da ni gael dau gyda'r gêm a ti de. Dyna beth o'n mwyn ein byd i fi rwan pwysio gyda'i fwy na llall. Ia, dyn am ddyn de, bod i'r dod o well ar dyn ti'n chwarae neb yn fi. Cic rhydd i Cei Connah drosodd gan Kieran Smith, melyn i Smith hefyd, ond oedd Jack Kenny yn glir. Williams, mewn mae'n dod, Brifwyr y Bala yn cael ei dal o dan y bêl. Smith sydd yno, yn cadw'r bêl ar dir y chwarae, ac mae'n ennill Cic rhydd ac yn codi'r pwysau. Ie, ddim angen o fanna gyn Bradley, oedd wedi gwneud y gwaith da, oedd wedi hebrwng Smith yn ôl, te gallu ma'n cornel. Oedd tynnu grisio chydig bach o'na, Smith y mwyaf honni. Siom, dim ond 270 o bobl 270 o bobl sydd yn bresennol ar gyfer Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru. A dyn nhw'n disgwyl mwy i'r Rownd Gynderfynol os sydd o 2 dim o'r gogledd lawr yn Casnewydd? Dyna ddadl arall. Bod y gêm Rownd Gynderfynol yn cael ei chwarae ar Rodney Parade yng Nghasnewydd. A dyma Celen Absalom oddi ar ei linell yn gyflym ar yr 8fed ar 20 o Ebrill. A'r Seintiau Newydd, wrth gwrs, neu Met Caerdydd i gwrdd â enillwyr gêm heno. 3 tîm o'r gogledd. Ond dydy'r 2 tîm yna, mae fel llawer o gefnogion yna di. So, ti'n bod yn 10 rwan. Ac hefyd, dwi'n meddwl bod y gig gyntaf am 4:30. Felly, dwi'n sydd o'r gogledd. Mae'n mynd i fod yn anoddach i gael torf yna, wrth gwrs. Dwi'n gwybod, mynd eith y cymdeithas i gorau i werthu y tro cynnau i'r cymuned o gwmpas, ond, hei, 2 tîm, os dyn nhw o'r gogledd, mae'n neud mwy o synwyr. I gael yn y gogledd, yn wir. Ond wedyn, 2 tîm o'r gogledd stan ni heno, a 270 stan ni heno. Iawn. Wel, Dy'r gêm, de, ddim yn heiddi mwy. Mae'n achlysur a be mae Cwpan Cymru gyd amdan, yndi. Mae yna 20 munud yn weddill, a mae yna eilyddio i ddod i Cei Connah. Ni'n disgwyl efallai fydd Josh Williams yn gadael y ca, y gŵr ifanc nath gynrychioli Cymru canol wythnos. Dwi'n dall, dynnu fo i ffwrdd, mae'r ansawdd gynno fo i neu rhywbeth o gig cornel neu gig gosod, ac hefyd mae'n gallu cymryd gig Casmotyn. I cadw'n melyn indi. Mae Smith ar lawr gyda Kenny oddi ar y bêl. Mae'r bêl wrth drad Noah Edwards, ond yr ymosodiad yn dod i ddim, a mae gan Mendes yn sgwar ac ar Ruther trwy'r canol. Mae'r Bala'n symud y bêl allan i'r asgell at Luke Wall. Grech ni o beth i gwyddoedd yn hyn nawr. Ie, roedd y Kieran Smith fod yn ofalus. Mae'n llusgo Jack Kenny i'r llawr. Mae'n newid gael cerdyn melyn, do. Mae'n faglu Kenny o'r bella'r cae. Mae Kieran Smith sy'n neud y gwaith cwyno. Mae yna eilyddio i Cei Connah. Aaron Williams yn barod i ddod i'r ca. Efo Josh Williams, ydy o'n rhywbeth i wneud efo cerdyn melyn yn barod? Dwi'n yn meddwl na. Mae di bahafio S-White. Deg mynd i cyntaf gêm pa gath o'r cardyn melyn. Dwi'n di dechrau llawer o gema ddiweddar na, felly nath chwarae nos Fawrth hefyd do. Dechrau gêm os Fawrth. Twyd ac hefyd. Twyd di dechrau gêm heddiw chwarae 7-2 funudau. O'n i'n meddwl sa Saed Clark yn dod ymlaen. O'n i'n gwybod sa fydd Harrington wan yn symud i mewn i ganol y cae. A Clark lawr yr asgell chwith.
Wel, ni wedi gweld yr eilyddio fyna gyda Aaron Williams a Eddie Clark yn dod ymlaen, ond heblaw mae'r arbediad na gan Cellen Absalon yn gynnar yn y gêm. Ydy ni wedi cael unrhyw arbediad arall? Na, dim un o... Os yn mynd i fod yn ail hanner. Sy'n byd yn sefyll mas os ymwneud... Gathen ni gyfleuon, do, ond dim arbediad lle ytha'r Cei Edwards yn ail hanner. So dyn nhw ddim wedi gweithio'r gôl geidwad yn ddigon caled. Yn naill dim na'r llall. O'n i'n disgwyl mwy oddi wrth y Bala yn yr ail hanner. Na i dweud hynny. Ac eto y bêl hir yn dal ar y gwynt a neb yn dysgu gwersi. Dwi'n just meddwl, oherwydd maen nhw wedi dod aml cyn i Cei rwan hefyd. Mae'r chwaraewyr ar y lefel yma yn medru pasio'r bêl i fod. Felly pam fydech chi ddim just pasio'r bêl i fewn i Newell rwan? Iawn, o leia, os fydech chi'n cael i fewn i fresto, wedyn yn yr awyr, wedyn mae Malkin yn medru chwarae oddi wrtho fo, a bod yn agosach iddo fo. Wel, mae Malkin, dwi'n credu bod wedi cael cyffyrddiad o, Max. Do, nath o'r un drwy goes rwy'n do. Ond, Wel, yn osodwr, ti newydd yda'r Cei, Jiws, a mae'r beli yn cael ei chwarae lawr o Sianeli dal i fod, a mae'r beli rhedeg allan am gic gol. Sa chdi'n gofyn wan, fod nhw'n gon da i fod, gwanda, pasia'r bel i fi. Paid a pasia'r lawr o Sianel, pasia'r bel i fi. Ti'n bod jyst yn yr awyr, fydd i 50% o'na neud siwpa Malkin o gwmpas fi. Dyna be mae George Newell yn fod i wneud. ia, a bod y pedwar yn y cefn, jyst yn gwllwng y bel yna, de. Jyst yn, fatha rhyw jeep bach i mewn, fatha golch, de, ia. Chi'n gweld, y dacteg digon amlwg, allan i Wall ar y dde, allan i Aberdaki ar y chwith, cael y croesiadau i mewn, a Newell y Malkin i ymosod arni. Ie, ond mae Wall wedi cael 2 gyfle wan, a bel o'r ochr dde yma, a wedi pasio'r bel, neu cisio cael croesiad i mewn. Dwi'n di rhedag teg atar am niffynwr unwaith i chosi problema. Mendes, defnyddio'i gryfder yn dda, ond mi oedd Aaron Williams yn y fan ar lle. Wel, dwi'n siŵr mae'n edrych yn debyg bydd y gêm hon yn mynd i gicio o'r smotyn a llain ychydig dros cwarter awr yn weddill. Jiws wedi rhagweld hynny, ia, nath ni weld y Cris gael ei dynnu yn ôl. Ie, wel, nawr te, mewn i'r gwynt neu'n erbyn y gwynt, byddech chi am fynd a gicio o'r smotyn. So ti'n deud, efo'r gwynt bysat, ond ti wedyn yn gorau pasio o bel, edrych na reid y droi drwyddi. Wall. O, ac dyna'r cyffyrddiad gan Malkin, dath i oedd an dalcen un o am ddiffynwyr Cei Connah. Hanner cyfle. Franklin gael y cyffyrddiad, ia. Franklin cael y peniad, a wedyn mae Malkin yn dod i mewn. Mae o'n ymestyn i gael i, mae'n cyrraedd y cyntaf yn di, ond mae'n rhoi cyn o bwer ar y bel, does, eisiau just cael cysylltiad, rhyw fath o cysylltiad cywir a cyfeirio at y gol sy'n chdi trio wneud. Dyna wellian. Wel, oedd hi'n wellian. I gychwyn o'n Malkin yn cyflwyno'r bel yn ôl, ac Cei Connah yn dod nawr ar bel ymlaen. Aaron Williams trwy'r canol, ond y drosedd gan Williams eto yn un amlwg ar Kyle Harrison. Y clac mae'n ddrwg dim. Dyna ni'r peli ti eisiau chwilio amdan. Ti cefn lawr y Sianeli na. Dod y bwriad yna gan Franklin, Ed Clark, nath Harrison y dda i ydda draws o'na. Wel, noson hyfryd oedd hi yn erbyn y ffindir nos Iau, a welyn ni rhywbeth tebyg nos Fawrth, gêm ei ail gyfle Euro 2024. Cymru yn erbyn Gwlad Pwyl nos Fawrth am 20:07, y cyfan yn fyw ar S4C. O, dyma'r cyfle i'r Bala! Wall! O, tacl bwysig mae gan Aberdaki. Y momentum gan y Bala! O, a'r gwiriad allan am gic gornel Aberdaki yn ceisio crymanu ddi'r gornel ucha ala Nico Williams. Wel, gwneud fi ar ochr y sedd trwy gyntaf y gêm fan hyn ma. Newell yn dda, mae'r Wall dod. Mae'n just cael dwy'n o'r wrtho fo. Wedyn, unwaith mae'n cyrraedd Aberdaki, da ni'n gwybod i drwy de. Wel, mae'r gwiriad na yn mynd... Dwi'n meddwl mae'r golwr Perth yn mynd i wneud yr arbediad. Mae Wall wedi dod i'r ca, a bob tro wedi croesi'r bel, mae'r ansawdd wedi bod yn ddifrifol.
Dwy gig gornel, ond y Bala di gael un ochr bella'r cae, un ochr mae'r cae, a mae'r ddwy di mynd allan am Fe sy'n gosod Colin Caton, mae'n siŵr yn cael pryd o Dafod, mae'n siŵr dyn nhw'n gallu gwenu fanna. Ond pam ni fel Cei Connah am ar cynta de? So'n mynd yn fyr a newid yr ongl. Dyma Wall eto! Ond eto yn syth at Firth. Mae'n well na hynna, mae'n well na hynna. Mae'r gwynt siôl fo, mae'r amddiffyn nhw'n jyst yn syrthio nôl. Mae'r ongl ganddo i dechrau hwnna tu allan i'r postyn dydy. Does na ddim pwysau ar y bel, mae'n gorau crymannu o'n ei mewn i'r gornel bella na. Wel, popeth yn y fantol o hyd a 12 munud yn weddill. Lle yn Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru yn y fantol. Mae'r bêl gan y Bala. Mendes at Wall, mae'n cyrraedd Wall, mae'n cael ei bas at Eiron Edwards. Mendes eto. Rhyngipiad yn un pwysig fanna. Dyma na, dyle Ed Clark jyst i crymannu hwnna lawr y sianel chwith na a deud wrth Jack Kenny, os ar ei hôl i met. Rheda Kieran Smith, neu ar gardi melyn, rheda fel lawr rasgell na. Harrington ar tafliad. Amser yn rhedeg mas i Cei Connah a'r Bala gael y gol i ennill y gêm. Falle fe fyddwn ni'n mynd i giciau o'r smotyn. Dim amser ychwanegol. Newell, trod chwith. Safwyddiad na gigol iddi. Troi yn gelfydd, fe. Troi yn gelfydd, ond i argyd dim digon o nerth tu ôl iddi. Edrych ar cyffyrddiad cyntaf am bob dim, wedyn unwaith mae'n gwynebu yr amddiffyn nhw'n nhw'n ofn o, mae o'n cael lle, wedyn ni'n gyfnod i'r gyd i fewn ar ei droi chwith, nhw'n just shiftio'r bel. Mae'n just sydyn, mae'n just shiftio fanna'r cyffyrddiad bach na. Ie, fan ath o'n union gyrchol do, ond Malkin yn mynd i fyny yn bynau gyntaf. Dwi'n chwaraewyr o'i gwmpas o'i bigo'r ail bel i fyny fel nath George Newell yn y fanna. Wel, bydd yr ail Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru'n cael ei chwarae wythnos i heno. Met Caerdydd yn erbyn y Seintiau Newydd a'r Barclays di sadw nesaf am 10 munud wedi 5 a rwydweithiau cymdeithasol ysgorio. Franklin, mae ben i fyny, ond... Ydy Jack Kenny di codi rwan o lawr am dipyn doedd, efo anaf yn y munudau dwytha yma, dwi'n gwybod just cramp ta be gan efo. A dwi'n gwybod hefyd fos ni'n 3 chwaraewr neu cyn chwaraewr fan hyn. Ydy ni yn rhy beirniadol o'r chwaraewyr gan ystyried pa mor gryf mae'r gwynt, pa mor ddylanwadol mae e. Dyma Bydaki. Ie, falla, fo ni ond bod ti'n chwarae bel ar llawr a wedi pasio bel dim lladd. Mae'n rhaid chdi fod yn feirniadol. Dyna wethiad gan Cei Connah, maen nhw'n rhyddhau Harrington. Harrington, sgwar. At Clark, ond eto Mendes oedd yn y fan ar lle. A mae gan Luke Wall. Wall dros hanner ffordd. A dyna dwi'n dweud. Ia, jyst sa fod na bach. Pas fel a, pas hawdd, a maen nhw'n gwastraffu'r meddiant. Ti isio cadw'r meddiant, chwilio am... Ti chwarae am y bylcha na, gael eich tynnu chwaraewyr allan o'i safleoedd. Ie, yn erbyn bwclet nath Cei Connah chwarae diwetha. Disgrifwyd y ca gyda phob parch fel ca tatws. Lle maen nhw wedi chwarae well Pêl-droed prynu na beth wnaethon nhw heddi. A fydych chi'n cymaru'r gwrthwynebwyr yn rach. Ti'n bod, y Bala lot gwella bwclet dim diffyg parch, ond dwi'n just, pam dwi'n feirniadol ydi oherwydd safona. Safona nhw hynna'n, dwi'n dall am y gwynt, dwi wedi chwarae nebyn gwynt ag efo gwynt o blaen, felly, just y pethau bach, na'r pethau bach yn iawn. Os dwi'n methu pasio i
neu redag efo'i, neu trio redag efo'i, dwi dal mewn reolaeth o'n i. Os dwi'n medru pasio i 5 clath, 10 clath, dwi'n mynd i neud siŵr bod y basga mynd i gyrraedd yna. Dylech chi darfod fy gwynt yn dod uniolen. Mae'n gyda fi'n dewis ag ofyn ar lethr. Josh Ukek yn cael ei baratoi ar yr yslis i'r Bala. Mae'n ni'n clywed falle taw Aberdaki fydd yn dod oddi ar y ca. Rhaid bod meddwl yr reolwyr yn troi nawr at giciau o'r smotyn. Ac i gadarnhau y penderfyniad o Sebi Aberdaki fydd yn gadael. Cweit digon o ansawdd ar ei groesiadau fe yn yr ail hanner. Gath e'r ergyd yna na wyro allan am gic gornel. Ond Josh Ukek a 5 gôl ym mhob cystadleuaeth. Felly Josh Ukek ymlaen. Mae John Disney, chwaraewr profiadol, dylanwadol iawn. A Jack Kenny. Roedd Jack Kenny ar lawr yn gynharach, yn oedd e felly taw Anna sydd wedi arwain at y newid yma. Ie, mae Luke Hogan, gyfnod arfenthyg do'n Aberystwyth yn ôl. Neil Gibson wedi dweud bod yn dda ers dod yn ôl i Cei Connah. Gobeithio bod yma'n disgwyl o gymryd cic ar smotyn, de? Fydd e fethu'n i fi llynydd yn yr Eidal. Dwi'n siŵr bydd John Disney yn cymryd cic o'r smotyn a Luca Hogan ymlaen yn lle Callum Brackley, chwaraewr addawol iawn iawn. Tro etha nath i orffen yn ddi-sgôr rhwng y ddau dîm yma oedd Rownd Gynderfynol Cwpan Nathaniel MG y llynedd. Bala yn ennill a Mike Wilde yn methu y gic o'r smotyn allweddol yn dyma. Cei Connah o Franklin. Franklin trad bach cyfleu'n chwilio am gymorth ac am gefnogaeth o neb yno. Ti'n gwybod beth o? Os di yn mynd i gic ar smotyn lle mae'n rhyw 5-6 munud i ffwrdd o hynny, gyn ni 2 gol geidwad da iawn yn y 2 gol. Dyma Firth yn chwarae'r bêl allan a mae John Disney mae'n mor drefnus, mor dylanwadol. Maen nhw wedi colli gwasanaeth Disney yn ystod y mis diwetha. Mae hynny wedi dweud wrth nhw golli 3 gêm diwetha. Dyma Harrington at Franklin eto. Franklin yn erbyn Smith. Os yna un fflach o ysbrydoliaeth yn yr eiliadau ola yma nawr. Ond Smith yn sefyll i dir ac yn ennill y bêl yn ôl. Mae'n gofyn ble mae'r cymorth. Yn y diwedd mae'n cael ei roi allan am dafliad. Ie, chdi'n clywed oedd i tanna ni, oedd Lee Jones yn sgrechian ar Franklin rheda fo. Ond ebyn oedd i rafu lawr, oedd Smith di cael ei le priodol. 5 munud yn weddill, te. Cei Connah dim, y Bala dim, Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru. Aaron Edwards cyffyrddiad da yn y lle cynta, ond Disney eto yn drefnus a Kieran Smith a mae yna gerdyn melyn arall i Smith. A mae Smith yn cael ei ddanfon o'r ca, capten y Bala yn derbyn coch gan Iwan Arwel. Felly Bala lawr i 10 dyn am y 4 munud ola. Ac os bydd Bala yn cyrraedd y Rownd Gynderfynol, bydd e'n cael ei wahardd o'r Rownd Gynderfynol. Mi fydd o, a ti'n gwybod beth bai fo'i hun. Mae'n gwybod mae ar gadyn melyn am ei wneud hynny. Mae'n wneud y penderfyniad yn hawdd i Iwan Arwel yn y manni. Fycha, beth ti'n disgo? Ie, mae hon yma, dyn neidio mewn, ar Jack Kenny. Ond yma efo'r Island yma efo Franklin. Mae 3 chwaraewr, 2 chwaraewr arall o'r Bala o'i amgylch o. Ond am angan, ac a maen nhw'n mynd yn ebyn y gwynt. A mae o ar... Mae ar y hannar. Mae ar y hannar, diolch yn mynd i'n unlla, Franklin. Mae gefn wrth gol, diolch wedi hamar troi, mae'n troi mewn i draffig. Mae'n ei ilyddio pellach. Dwi'n meddwl mae Nathan Peets.
Yn dod ar y cae. Wel, Josh Wcek sy'n newydd o mlaen fel eilio. Ni'n gofyn ail edrych yn y nodiadau i fanna. Ydy Josh Wcek. Wel, mae'n gofyn y cwestiwn. Mae e fel petai wedi anafu, ond Wcek. Ond mae'n gofyn y cwestiwn pam dwi'n cael yn dynnu oddi ar y ca. Wel, yr ateb syml yw, mae'n dactegol, Nathan Pete ymlaen. Ia, dwi'n di anafu na ddo, just penderfyniad gan Colin Kit yma angen amddiffyn o'r canol yna. Wedi am y 5 munud dwytha. Arrington mewn at y postyn agosa. Cic gol fydd hi. Wel, ia, mae fyny Cei Connah cymryd mantes o hyn rwan efo Smith ddim ganol ar ddiffyn. Pete yn ôl o anaf hir yn dod yn ôl i fewn yma am y 5 munud dwytha. Ti'n gwybod beth? Sut mae Wcek yn ei deimlo reit rwan? So beth oedd ddigwydd i fi, gêm gyntaf i Halifax lawr yn Southend ar nos Fawrth. Isi mlaen fel eilydd, dath rwy'n oedd ar y cae am ddiffynwr. Am ddiffynwr do mlaen, po gael denu ffwr fi. Ia, dwi'n dod ar 10 munud, dwi'n dod ar. Dwi'n ar 10 munud. Dwi'n cael cyffyrddiad. Isi gol sy'n dwytha, a dwi'n fath o Wcek yma. Gath Wcek ddim cyffyrddiad. Drianna Josh Wcek. 2 munud yn unig, fi oedd e ar y ca. O'r i ar yn Southend hirach na hynna, rai fi ddweud. Wel, Aberdaki oedd bant, Wcek ymlaen, ac o fewn 2 munud, Smith yn cael ei ddanfon o'r cae, ac Wcek yn cael ei eilyddio. Dwi'n yn credu wedi gweld hynna eriod yn Pêl-droed. Dwi'n gweld yn ei gwaniaeth i y sgôr terfynol. Na, sgiliau gwych gan Franklin. Franklin! Drwodd, hanner cyfle fan hyn! Mae'n rhaid yn nhw sgorio, maen nhw wedi sgorio! Ac Aaron Williams yn eilydd sydd wedi chael a mae Cei Connah ar ei ffordd i Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru. Wel, Franklin yn creu y croesiad o'r chwith yn bwydo Aaron Williams, a mae Neil Gibson wrth i fodd. Luca Hogan yn croesi, Aaron Williams yn rhwydo. A rhaid nawr gyda dim ond 20 eiliad yn weddill. Cei Connah yn mynd i Rownd Gynderfynol Cwpan Cymru 2024. Oedden ni'n gwybod bod yna gyffro'n dod o ddan. A dyma fo, y croesiad, yr arbediad rwan lle mae'r bel yn mynd i asyth i draed Aaron Williams, newydd o dar ar y postyn bella, ond oedd y sgil na gan Franklin yn neud y gol yn y man ni. Y sgil lle nath o sowtl i sowtl, wedyn yn ergyd i fewn, cyffyrddiad bach yn Absalom yn y gol, ond lle mae'n mynd syth i gyfeiriad y dyn yma, Aaron Williams, a dwi'n cymryd dim a chwarae teg i Luca Hogan. Ti'n nabod y chwaraewr yn dda, Mark Lloyd Williams, fe yn cadw i ben i groesiad i lwybr Aaron Williams. Oedd e'n methu, ddim yn mynd i fethu'r syniad, yr cyfnod. Ia, a dyna rhaid, oedd yn gwybod bod yr ongl yn dyn, a oedden ni'n deithio fel llynad, os ti'n dyn, jyst tynna'r bel yn ôl, teg at ysmotyn ar draws y cwrt 6, a dyna nath o yn y fan yna, ac gath Aaron Williams, oedd yn gorau sy'n dwytha bod ymlaen fel eilydd yn Gynarfon, ond twyd heddiw ydy talu pwyth yda fo mlaen y ddau eilydd yn cyfuno. A lle oedd Kieran Smith wedi gwneud cymaint dros y Bala yn ystod yr 89 munud, oedd e ddim ar gael ar gyfer y symudiad na. Wel, oedd y croesiad union lle yn y canol na, lle fysa Kieran Smith i bod illa. O, mae hynna'n hanas rwan. Ond yn y fan yna, dylia rwy'n wedi tynnu Franklin lawr ac yn mi cerdi melyn i'r tîm. Ti'n bo? Ia. Mae yna 6 munud wedi cael ei ychwanegu, felly ddiw ddim drosodd eto. Mae yna dal o beth i 10 y Bala. Nhw sy'n dal i chwarae gyda mantais y gwynt, mae yna gam sefyll yn erbyn Cei Connah. O, gynnu pob ymlaen rwan, mae rai nhw fynd i'n gyrchol. Oce, hwnna oedd y sgil. Rhwng 2, Aaron Edwards a Mendes, a wedyn y bas bach. Oce, mae dipyn bach. A ti'n gwybod be, o'n i'n meddwl bod wedi mynd am y gol, a bod na rhyw fath o gyffyrddiad gan y golwr. Ond na, pasio i nath o draws y cwrt 6. A diolch i dipyn bach o fforddi gyda chdi, Mark. Yn y gorffennol, ond gwych gan y dyn yma. Wedi dangos i ddonia. Neil Gibson yn apus, hyd yma i ni. Ond nawr, Cei Connah, dan bwysau.
aros yn I fyny o'r cefn. Shannon. Dyna welliant. Bêl yn gwyro allan. Fe fydd I yn gygornel. Yn y malcyn oedd ar ergyn. Ie, bas da mewn gan Shannon yr ôl beirniad wedyn. Y malcyn. Gwneud y gorau honni. Doedd y Declan Poole rhy agos yn diwedd ond yr ansawdd gorfod tipyn gwell rwan. Rhaid nhw gadw'r bêl yma ar dir y chwarae. Wel, mae ansawdd Luke Wallace dod i'r ca ddim wedi bod yn dda, a mae Celyn Absalom, y gol geidwad I fyny o'r cefn. Maen nhw lawr I 10 dyn teg gan Absalom, mae'n mynd. Gewn nhw gyfle arall, dwi'n meddwl. Cewn, a fydd Absalom yn aros I fyny. Mae e wedi sgorio o gic hir o Gwrt Cosby I hunan yn erbyn Caerau Trelai. Wel, ydy yn gallu sgorio yn y Gwrt Cosby yma. Ni wedi gweud bod Aaron Edwards wedi bod yn dawel, ond dyma Wall. A mae Cei Connah yn sefyll yn gadair yma Absalom allan o'i safle. A mae'n ras pen pella. Hogan ar y bêl. A mae'r bêl yn mynd heibio'r postyn. Wel, oedd Celyn Absalom yn gwibio I ffordd yn ôl, ond Luca Hogan yn methu'r target a'r gol yn war. Wel, nathon ni clod iddo fo'r bas am y gol a draws y cwrt chwech, ond nathon ni ddeu clod I mag. Rod Williams yma hefyd jiws am I annog a'i ffordd fo I wneud hynny, ond beth am hynna. Ie, mae gyffyrddiad ail a'r trydydd efo o'r iwth. Y gol teg at yr asgell y trach yn dau ti mewn. Wel, dyma sgoriwr Aaron Williams, a mae'n edrych I redeg y cloc na lawr. Ni wedi chwarae 4 o'r 6 sydd wedi cael ei ychwanegu, a mae Franklin ar lawr. Y fflach o ysbrydoliaeth roedd Franklin ar gyfer y gêm, yr un darn o ansawdd wedi cael drwy gydol y noson efallai. Os rhywbeth Franklin, chwarae gorau ar y cael yma ni. A fe di seren y gêm. A fo di seren y gêm fod y gwahaniaeth yn y gol na yn dilyn I fyny i'r gol, dyna fi ddeud, efo'r sgil a'r Pêl-droed. A dyma fe ar y bêl, yn cuddio'r bêl. Gyda'r byd yma. Wel, o'n i'n meddwl bod y bêl na wedi mynd dros y linell, ond doedd I ddim. Mae Mendes yn rhoi popeth y tu ôl iddi, ond mae'n syrthio'n garedig. Fan hyn I Clark. Clark at Harrington. Harrington yn ceisio lladd y gêm wrth fynd i'r gornel. Met neu'r Seintiau sy'n disgwyl Cei Connah. I ni'n meddwl yn y rownd derfynol ar yr 8fed ar 20 o Ebrill a Rodney Parade. Aaron Williams yn sgorio I gol gyntaf ers Mai 2021. Eiliadau ola'r 96 o funudau, a mae'n edrych yn debyg taw Neil Gibson bydd yn arwain Cei Connah i'r rownd derfynol. Am y tro cyntaf ers 2018 pan giron o Aberystwyth o 4 I 0 ar Barclaitham. Ia, ac bydden nhw'n chwarae wrth gwrs, da ni'n gwybod yn barod y Seintiau Newydd Met Caerdydd. Wedi colli 2 gêm o'r bron ar ei rhediad gweithio ers spel ers 2015 I ddeud y gwir Cei Connah. Ond maen nhw wedi ennill heno y dathliad gan Neil Gibson. Fe bydd yn arwain Cei Connah I rownd derfynol Cwpan Cymru 2024 I wynebu naill ai Met Caerdydd i'r Seintiau Newydd ar ddiwedd mis Ebrill. Unig gol y noson yn dod yn hwyr yn y gêm. Aaron Williams yn rhwydo o groesiad Hogan, ond y gwaith creu caib ar rhaw gan seren y gêm. Franklin, Harry Franklin yn sefyll uwchben pawb hyn o'ma. A Malcolm Allen yn y diwedd gyda Kieran Smith yn cael ei ddanfon o'r maes, ond fe gewn i'r sgôr terfynol oherwydd mae yna gyfweliadau I ddilyn. Cei Connah 1, y Bala dim, ewn I lawr at Nicky John am y cyfweliadau.
Well, Jay, that was a little bit of a roller coaster afternoon, wasn't it? How do you sum that one up? How do you sum up your emotions? Yeah, it's probably a normal game against Bala, to be honest. Really tight, really competitive. You know, it's always going to be one goal in it. I think we've seen the games previously, but tonight it was, I think, fully deserved for us, fully deserved win and into the final. Was there a time there that you perhaps thought, like some of us did, that we were going to penalties? Yeah, as we said, it was tight. You know, it's a really good team in Bala Town, got really experienced players, really good coaching staff. We've seen in the league games this season how close they are, and we always knew it would be, and I think it was always going to be one goal in it. And lucky tonight was ourselves. The conditions this evening, you know, the wind was definitely a factor. How much do you feel that affected proceedings? Yeah, it's tough, especially second half, the conditions. But again, we've got a very clear playing philosophy, you know, something that Neil Gibson's brought in, twofold philosophy. You know, we've stuck to it. We haven't gone away from that, which has been brilliant. You know, I think Gibbo, along with staff, you know, Lee Jones, John McCarthy, all the support staff, put a real good plan in this week. You know, and we've come to fruition today and fully deserved winners. And at the end of the day, into another Welsh Cup final. What does that mean? Yeah, it's massive, you know. It's a lot of work by a lot of people, Nicky. I think, you know, we've had amazing times at the football club previous years, but, you know, it's a different era now. We've got a much younger team, players who haven't necessarily done this on a regular basis, or others maybe have. But they've been amazing. You know, it's one of our best seasons at the football club. We said this last year, you know, to be second where we are in the league, competing what we do with the youngsters we've got, you know, academy products, Luca Hogan going through, Aaron Williams the goal, Josh Williams performing, and these lads are getting chances. So, you know, it's a really exciting time in the club, and hopefully we can get a real good support there for the final. Well, Jay, huge congratulations from us. Enjoy the occasion this evening. Diolch yn fawr iawn. Wel, mae yna fwy o Pêl-droed I ddod yma ar sgorio. Pnawn fory I fyny yn yr Alban. Mi fyddwn ni yna ar gyfer gêm y Seintiau Newydd yn erbyn Adrionians yn Rownd Gynderfynol Cwpan her yr Alban. Mae hynny am 4 o'r gloch yn fyw ar Ysbydrec. Ac yna, os fedrwch chi dal gafel yn dyn, mae Cymru yn herio Gwlad Pwyl. Yn fyw am 27 ar Ysbydrec. Well, I'm joined now by Harry Franklin and Aaron Williams, both with smiles on their faces, I think it's fair to say. Aaron, first goal for you in a couple of years, and what a time to score. Yeah, I've been well overdue a goal. But I was just buzzing to come on and help the lads progress. Harry, I think I heard in my ear from Malcolm Allen, the best player out there on the pitch this afternoon, he described you. How do you reflect on that, and how much of a challenge was it out there? I mean, it didn't feel like it in the first half with the wind and the ball kind of going everywhere, but, you know, last little push towards the end to kind of help get a goal and get the win, and, you know, it's... I couldn't leave with a bigger smile on my face, to be fair. Did you have to think like us, maybe, Aaron, that it was going to penalties? I know that we always get chances, so we just needed to go and take one of them chances. It was tricky conditions, so I didn't want it to go to penalties. Yeah, interesting you should mention chances, because, Harry, do you think there were enough of them created this afternoon? I think we had one or two. It could be like the final ball and stuff like that, which kind of stopped us having a clear-cut chance. You know, I think Kai had one at the first half. You know, it was just a bit of a swing on the leg. But besides the one at the end, not really. I think the weather and stuff stopped us from doing that, or affected us doing that, and also Bala defended quite well as well. You know, they're a good defensive team. We're going to have a little look at the goal now, and he set it up for you, didn't he, Aaron? Yeah, I don't remember, to be honest. You can have a little look. Oh, lovely little piece of skill from you there, Harry. You're looking really nonchalant there, but yeah, it was impressive. Obviously, you've had just a little bit of time to take in what's just gone on, but what's the feeling from your players, from the boys that are with you in the dressing room, you know, to get to a Welsh Cup final? What does it mean? The lads are buzzing. It's something that we've set out all season, is we want to get to the final. We want to do as well as we can in the league. So to get to the final, obviously we're all buzzing about it. And for both of you now, if you had a choice, Cardiff Met or TNS in the final, who do you fancy? Well, obviously on current form you'd probably take Cardiff Met, but again, it's a cup final and we're confident enough to take on anyone, so we're buzzing for it. Aaron? No, I agree. Well, listen, I'll let you go and enjoy this evening, but diolch yn fawr iawn, llongyfarchiadau mawr, many congratulations. Thank you very much. Nos fawrth, cofiwch. O, da ni'n edrych ymlaen at hon, ydan wir, Cymru yn erbyn Gwlad Pwyl. Gema ail gyfle
Euro 2024 y rownd derfynol am 20 munud wedi 7 ar S4C. I'm pleased now to have Colin Caton join me. And Colin, obviously commiserations on the back of that result, but how do you reflect on it all? It's good. It's good to be another semi-final. Just fine margins when you play the top teams, and obviously there was nothing really in it. Not sure about the first booking with Kieran, with him getting booked for the first one, but the second one was a foul. But just little things like that have gone against us today, and we should have had 1 or 2 chances. You know, in there, Naeem could have scored ahead, and then we just shot past the post, which I thought was in. But there was nothing in it. I know that you did mention before the game your concerns potentially about the wind. How much of a factor did that play this afternoon? The wind played a massive factor, but you know it's windy here in the summer, so you know it's same for both teams. They've nicked it today. I think it's 1 in 9. The first one have beat us in 9, so. You know, they were due one, and fair play to them, and, you know, good luck to them against TNS in the final now. Or Cardiff Met. Or Cardiff Met, absolutely. Did you feel that overall, were there enough chances created this afternoon? Would you like to have seen a bit more? I suppose the paying public who've come to see the game would like to have seen chances in both boxes, but there wasn't many chances. I think they had 1 shot in the first half on goal. And we had a good few block shots in the first half as well, but there was not a lot in it. But, you know, until the sending off, it changes the game. We go down to 10 men. They're a very good team that pass it. And once we're down to 10 men, then we were vulnerable. And then, obviously, Nathan was, you know, got a warm-up when he comes on and stuff. But I'm proud of the lads. Give everything. There's fine margins in every game that we play. And, you know, we've bossed them this season in terms of result. But, you know, they've nicked it today, and all the best to them. Of course, you can turn your attention now to ensuring that you secure that 3rd place. Or perhaps can you go on and catch them up in 2nd? Yeah, you know, there was a lot of points between us in the middle of the season and the split. There's only 6 points between us now, so we've got to focus on our next game, which is against Newtown at home, and then obviously we're 6 points behind them with I think the better goal difference against. So it's important that we focus now and try and secure a European spot, either finishing 2nd or 3rd, and one of the top 2 winning the cup. Colin, appreciate you coming over to speak to us. Diolch yn fawr iawn, and again, commiserations. Thanks very much. Wel, felly dyna'r cyfan gynnon ni o Barc Maes Du yma yn Llandudno heno, lle mae Cei Connah yn mynd drwodd i rownd derfynol Cwpan Cymru ar ôl curo'r Bala o gôl i ddim. Ganddo ni gyd yma yn Llandudno, nos da.